Singila. Ok, il faut annuler le truc sur YouTube. Ouais, c'est bon. D'accord, c'est bon. Voilà. A-ita ala connecté, ala connecté. Ala connecté, ala connecté, mbi zengba ala. Singila, singila. Ala connecté, Nzambi za na ala kete mua mozoko, titene be ti ala ade, adu kpo siriri. Be ti ala adu kpo siriri, tongaso e sara kusala ti e ti laso. E yeke vunga na ala. Ala kangbi limo so, ala to mbela si azo ako kapa aga ama atënë ti kodro so e yeke tene. Ala baa bira ni ngangu. Bira ni ayeke ngangu, e za na ala mbeni mozoko, mua mozoko, titene aza ngia na be ti ala. Ayeke mozoko so alingbi ti ga na siriri na ya ti be ti a-ita amolenge ti kodro. Ma mozoko. Ama mozoko. Singila. Ala to mbela na a-ita so kue ayeke na ndö ti YouTube atene ala ga na ndö ti Kerembese, ala za Kerembesitude. Azo ni amu ngangu lapara, ala zu na ndö ti Kerembesitude kâ. Aturugu kpale asi kâ, ala do na ala. Ala do na ala Kerembesitude, ala ga na ndö ti Kerembese ge. Ye so kue mo ti sara tënë ti kodro si bira ayeke daa pepe, afa so mo sara na nzoni ye pepe. Faut bira aga na mbage na mbage. Singila, ala kangbi limo ita. Ala tokua. Na ndö ti govo sango, na ndö ti lenga sango, na ya ti abongbi ti patara, titene a-ita amolenge ti kodro ako kapa gbani gbani aga ama atënë ti kodro. Ye ni ayeke ngangu so bira. Aye so kue ayeke si afa so kodro ti e ayeke londo. Afa so kodro ti e ayeke na lege so lo yeke ga nzoni. Asi na mbeni ngoi, ataa azo ti sioni ni ayeke tongana nyen, azo ti likundu ni ayeke tongana nyen. Ala yo gere ti ala 20, 30 na nduzu, ye kue ayeke ga nzoni. Tongana ayeke ni ayeke ni. Ah oui. A-ita mingi apika singa na e atene kozoni Kerembese si mo to nda ti kusala so, yo le ti mo na nduzu. E ma peko ti yanga ti ala, yo le ti e na nduzu. Me so kue so ala tene ala yeke za pepe, ala mu alapara ahon na ni. E ngba toujours ti yo le ti e na nduzu. Ah oui. Yanga ti ala kue ayeke kanga ngbanga ti so kodro angba kodro. Kodro ayeke ye titene zo asara ngia na ni pepe. Baa ngbanga ni lo so e londo. E londo e dekongo, e dekongo senge pepe titene kodro ti e na ala, kodro sese Beafrika aduti nzoni, agba nzoni. Ala baa akota zo ti kodro ti e. Tongana laso mbi Kerembese, mbi londo, mbi mu mbeni zo oko mbi gonda lo, mbi ga camarade ti zo ni, mbi ga di ti lo. Mbi gonda lo so ayi, tere ti lo anzere, lo kangbi ni, lo partager ni, mo baa lo, lo ti na pekoni, lo tene afranzi kue. Me tongana lo sara mbeni ye ti likisi, mbeni ye ti minimini, si mbi londo, mbi sara tënë ni, mbi ke na kurugo, ayeke ga paraba. Tënë ti so azo aye si kodro ti e ague na dawa ape. Ita molenge ti Beafrika, e wani e yeke sara tënë ti rupture. Mais titene e inscrit tere ti e, mbi gbu gere ti ala na yanga ti mbunzu Poto, na ya ti dynamique ti rupture ni, e yeke inscrit tere ti e na ya ni pepe. Mais e ye tongana nyen si rupture ni aga so e yeke sara effort ape so? Il faudrait que achanger. Ala baa dunia ti amolenge ti kodro ma. Ando ambi so. Tongana wâ ti dada ayeke na yanga da pepe, e sigi na yanga ti lege. E gue ti ko mbeti titene e leke tere ti e, e gue na da ti mandango mbeti ti sara kizame ti e. Mais laso, wâ ti dada ayeke na ya ti da pepe, wâ ti dada ayeke na yanga ti lege pepe, mais amolenge ayeke manda mbeti na ndo wa? Mbi mu tapande ti so baba mama ayeke wara nga même ngoi titene ala pika lisoro pepe. Baba ahunzi kua awe, lo yeke ngba gi na yanga ti lege ti nyon gi amaima, tënë ti so lo yeke kpe vukongo ndo. Lo yeke kpe vukongo ndo ti yanga da ndali ti délestage. Lo londo lo ga so ayeke gi titene lo ga, lo gboto hon ti lo. Lo yeke kiri gi na bebi. Baba ayeke na ngoi ti bi le ti lo na ndö ti amolenge pepe, ti fa na ala atoli ti kodro pepe. Éducation ti amolenge achanger. Amolenge so e yeke du agbani aga avoyou parce que e yeke mu lege na ala pepe. Ndali ti so wâ ayeke pepe, wâ ayeke source, tongana ayeke pepe ayeke source ti insécurité na ya ti kodro. E baa, e yeke ma tënë ti abraquage, e ma tënë ti azo so afâ ala. Récemment so asara même nga nze ota pepe, nze use pepe. Afâ mbeni molenge ti koli so ayeke mbeni kokate na mbage ti Castor. Ngbanga ti nyen? Ndo so afâ lo daa, ndo ni avuko si azo amu zembe akpo na lo, asara sioni na lo. Wâ ayeke source ti insécurité tongana lo yeke pepe. Na lapitani, tongana ye ti ngangu asi na mo, si ayeke na ngoi ti délestage, mo yeke molenge ti kota zo pepe, mo yeke na kota zo na peko ti mo pepe, mo yeke na zo na tere ti mo pepe, alingbi ti za groupe électrogène titene asara intervention na tere ti mo pepe. Encore tongana baba ti mo ayeke sentinelle, baba ti mo ayeke bata da ti azo, baba akui, mama akui, zo ayeke na tere ti mo pepe, mo wani mo yeke baa na le ti mo, mo comment mo commencer ti kui sans que a intervenir na tere ti mo. Alondo tongana nyen na urgence wâ ayeke daa ape? Alondo tongana nyen? Et puis so apeut ti tene ape. Parce que mo tene, mo ndu intérêt ti azo. Azo ayeke baa gi intérêt ti ala. Mais zo ala atokua ala na palasi ni so titene ala gue asara kua ni. Tongana ye ahon ngangu ti mo, mo za ni ma. Yo ye so alingbi na kate ti mo, mo lingbi ti sara kua ni ape, mo za ni. Est-ce que baba apeut ti toka molenge na ya ti da titene lo gue lo mu zembe lo ga lo kpo na lo, lo fâ lo? Kodro ti mo atoka mo titene mo gue mo manda mbeti titene mo ga mo nzi kodro ni. Ayeke tongaso si na ya ti tongo nda ti tënë ti mbi, mbi yeke tene fade na ala. Alimo so mbi yeke sara so, mbi sara ni parce que il faut mo zo mo ye tënë, mo londo ti tene tënë parce que il faut azo ama mo. Non, ayeke titene kodro achanger. Et kodro ti e adoit ti changer. Ala baa Ivoirien, ala baa kodro ti ala, ala baa Bénin. Mais ti e ni laa wa? Et titene achanger, il faut e sara effort. Il faut e duti clair na mba. Même mbi so laso mbi sara tënë so, demain mbi buba ndo, ala finir na mbi. Non, Kerembese, mo tene biri, mais ye ni to e, anormal ape. Et ayeke tongaso si kodro ayeke changer. Ti mo ou pas, mo tene na lo, mo nguru ape. Mo tene na lo parce que il faut kodro ague na dawa. Et mbi tene fade mbi tene, mbi wara chance na ya ti ambeti so mbi manda, mbi manda ye so airi ni atene stratégie. Stratégie ayeke nyen? Na yanga ti terme so ayeke normal, ayeke renseignement. Stratégie ayeke ni. Tongana mo ma zo atene lo sara, lo manda stratégie, ça veut dire lo manda comment sarango renseignement. Mais mbi, mbi sara ti mbi ni ndali ti kodro pepe. Mbi sara ni kodro amu mbi, mbi sara renseignement ndali ti kodro pepe. Mais à travers vungango sango so mbi yeke vunga, mbi sara renseignement ndali ti kodro kue, c'est-à-dire ti acentrafricain kue, mbi aider acentrafricain à travers vungango sango ti mbi. Parce que en réalité, renseignement ayeke tongana ti so e yeke baa na e na Bangui kâ so ape. so aye ti hon, atene baa Prisca Petroconi Zezela, lo hon, baa lo causer na mbeni rebelle, asara fiche na ndö ti Prisca. Baa Fabrice Mbosoro laa si lo sara tongaso, amu fiche ague aza kâ, asara photo na lo. Atene, baa lo laa lo gue ni nda, baa, non. So ayeke renseignement ape. So ayeke espionnage. Mbirimbiri renseignement ayeke so ayeke aider gbia ti kodro titene lo mu azo na adécision. Akota décision so kue gbia ti kodro ayeke mu, adiscours ti gbia ti kodro, base ni ayeke renseignement. Nzoni directeur ti renseignement. Par exemple, ye so ayeke passé na Enerca so, gbia ti kodro adoit ti hinga ni kue complet. Baa tel DG, lo na tel montant na ndö ti compte ti lo, lo na telle somme ti nginza, lo yeke na da par-ci, lo yeke na da tongaso, lo sara tongaso, lo kinda société tongaso. C'est-à-dire que historique ni acadré na lo, ayeke tongana CV ti lo. Baa DG ni lo sara tongaso, tongana gbia ti kodro alondo lo linda na ya ti Enerca titene lo adresser tere ti lo na tel pakara tongaso avec précision titene lo changer. Donc gbia ti kodro ayeke mu décision par rapport na Enerca, ye ni ana lege ni. Parce que en amont, directeur ti renseignement asara kua ti lo. Directeur ti renseignement ahinga nombre ti acentrafricain. Zo oke laa par jour lo za nginza na banque. Zo oke laa ayeke gboto nginza. Zo oke laa ayeke sara amanifestation, comment on appelle, atransaction bancaire. Lo yeke tokua na kodro to. C'est-à-dire que lo hinga azo oko oko. Tongana mo yeke diminuer somme ni na mungo na banque, lo yeke hinga. Mo yeke augmenter, lo yeke hinga, lo hinga place mo yeke, apermettre titene lo yeke maîtriser comment fonctionnement ti agroupe rebelle kue. Et puis lo yeke hinga kodro, lo maîtriser kodro, gbia ti kodro ayeke hinga. Mais mbi, mbi ti mbi na ya ni pepe. Mbi mu ti mbi ni awe, nyen laa mbi sara? Mbi transformer ni na information ti amolenge ti kodro ama. Et puis lo gbia ti kodro lo ma, ça veut dire que de l'autre côté mbi yeke aider kodro titene kodro ague na dawa. Mbi mu na ala information so tout mbi yeke na ni na ndö ti zo oko oko na ya ti Enerca. Aye so ala yeke na ni, comment ala nzi Enerca. Jusqu'actuellement ala ngba ti continuer. D'ailleurs Enerca ni ati awe, lo exister gi na ere. Et puis na so kue ala ti pete yanga ti zo, ala ti kanga yanga ti zo, ala tene impossible pepe. Mais est-ce que gbia ti kodro ayeke au courant ni ape? Mbi pense, et puis mbi hinga que lo yeke au courant. Mais pourquoi lo yeke mu décision ape? Ngbanga ti nyen lo yeke mu décision ape? Et comme lo yeke mu décision ape, mbi ga na mbage ti apeuple centrafricain, amolenge ti kodro, titene ala hinga comment est-ce que Enerca e fonctionner. Ye ni ayeke ngangu. Ayeke ngangu. Na yenga so ahon, mbi sara tënë ti Bangui Tumba. Mbi tene so ayeke famille ti mbi laa. Mbi ma na ya ti lango so atene lo ye ti déposer plainte. Mbi hunda titene lo déposer plainte ni. Lo ga ni même jusqu'à sese ti Poto ge. Peut-être que lo tene tënë ti plainte ni na yanga. Mais lo sara ngia peut-être pepe, plainte ni ague ti wara lo kozo. Parce que ye so lo sara na Enerca ayeke normal pepe. Même gi lo, mbi fa lo, amosoro so lo yeke na ni, ada so lo vo récemment na Lakwanga. Ti MG so lo vo na Lakwanga so, lo tene non, impossible ape. So lo vo récemment, lo gagné oke? Pourquoi azi lo na poste ti lo so lo yeke daa? Mba ti lo DG so lo na lo asara formation na Europe ge, avoro lo vorongo si amu lo, atoka lo comme chef ti projet ti Banque mondiale so. Parce que détournement ti 30 millions alondo tongana nyen? Et poste ti chef de projet ti Banque mondiale so, anégocier na lo salaire ti lo, négocier ngo. Est-ce que lo ma na mbeti, lo yeke na compétence ti chef de projet? Pourquoi nginza so aga ala yeke gi tongana arapace ti te ni? Parce que ala ye ti fâ gi société ni. Azo kue aye baa ni, mais zo aye zi yanga. Et puis so zo apeut ti sara live ape, zo apeut ti informer amolenge ti kodro ape. E tene e yeke gue na ndö ti Kerembe City so ayeke YouTube. Ala gue ala mu avion ti ala ni na abalai ti ala ni ague installer kâ. Depuis so mbi yeke sara live so, laa oko mbi vivre ye so mbi vivre so. Ni ye ni aye gi nyen? Téléphone abloqué, ordinateur abloqué, même avo fini ordinateur abloqué. Ye kue abloqué, pourquoi? Et puis donc ala ye zo asara tënë ape, et puis kodro ni ali du. Mais ayeke ge laa si ngia ni ayeke nzere. Bira ni ayeke nzere. Ayeke ge si ala yeke baa comment ambeni azo ayeke daa, ala yeke déterminé na kuru ni titene kodro alondo na nduzu. Alors e londo na ndö ti mwa tënë so ayeke tongana introduction, e ti na ndö ti couple Onkof. Alors, Onkof, monsieur et madame Onkof. Koli ni iri ti lo ayeke Laurent. Iri ti wali ni ayeke Nadia. Koli ni ayeke directeur commercial ti Enerca. Wali ni ayeke chef de service ti magasin na ti approvisionnement. C'est-à-dire que acouple ni ala ma tere, ala yeke finir na Enerca na GIR. Koli ni ayeke dego ti Enerca, wali ni ayeke degere ti Enerca. Ala use ala ti bongbi titene ala lu Enerca. E yeke sara tënë na ndö ti ala, na ndö ti atapande ti ala. Mais e yeke ngba gi na ndö ti gestion ti ala. Tongana e hunzi tour ti azo ni kue awe, fade e yeke kiri ande ti fa na ala a-actif, abien ti ala oko oko. Ye so ala yeke na ni, ala wende na ndo, ala wende na ndo titene amolenge ti kodro ahinga. Ala comprendre que azo aye kodro ni pepe. Et puis aye ni kue ague ngbi awe. Afrançais laa aye e ape. Afrançais laa si. C'est comme si afrançais laa ayeke a-DG ti Enerca ni. Afrançais laa ayeke achef de service ni. Afrançais laa ayeke achef ti anginza so kue ayeke ga so ala yeke buba ni. Bon, afrançais. Et discours ni so ala infantiliser amolenge ti kodro, zo kue ayeke tene ni. Mais so adoit ti hunzi. Zo oko oko adoit ti ye okeke ti croix ti lo. Mbi tene laso, demain mbi buba ala finir na mbi. Tongana ti so mbi yeke ma ambeni ayeke tene. Hein? Lo so, lo ti fa tene. Non, mbi ti fa ape. E doit e sara gi kua ni titene ye ni achanger. Et parce qu'il faut achanger. Alors, Onkof ayeke zo wa? Directeur commercial ti Enerca. Onkof, ala hinga so, donc mo yeke directeur commercial ti société, c'est-à-dire que mo constituer so ayeke ni atene force de vente. Mo laa mo yeke non seulement force de vente, mo laa mo yeke ga na nginza na société ni, mo laa mo yeke sara si société ni ayeke optimiser arecette ti lo. Ayeke mo politique économique commerciale ti société ni, ayeke mo laa mo yeke orienter ni. Baa force ti directeur commercial. Alors lo Onkof, nyen laa lo sara nyen? Lo yeke optimiser ni na lege wa? Na lege ti recette. Donc aproduit so Enerca ayeke ka ni na aclient so ayeke wâ kozoni laa. Use ni, lo yeke optimiser ni na lege wa? Na lege ti a-intervention technique so Enerca ayeke sara. Tongana ayeke na ya ti akota asociété na anyen, anginza ni ayeke ga na ya ti bozo ti Enerca, tongana ti so projet ti extension ti aéroport Bangui Mpoko so ayeke ge si lo directeur commercial lo yeke discuter tene nginza so aSegna amu so ayeke 800 millions ague na ya ti sanduku ti Enerca, apermettre na Enerca titene lo mai. Lo yeke optimiser ni tongana nyen? Na lege so lo yeke réfléchir na lege ti aproduit, tongana ti so ala baa Enerca réfléchir asigi na tongolo. So ayeke aye so lo yeke réfléchir ti baa comment ayeke rapporter na Enerca. Lo yeke optimiser ni na lege wa? Na lege so Enerca, tous, lo sigi na ambeni afini aye so ayeke ni atene, tongana mo titene mo sara installation ti awa ti anyen, Enerca laa si ayeke sara mo devis ni awe, lo tourner lo ka na mo aye ni. Donc ayeke so ayeke kua ti directeur commercial laa titene Enerca a évoluer normalement. Alors, est-ce que ayeke ye so lo sara laa? Nyen laa au juste lo Onkof lo sara? Ye so lo sara mbi ti fa na ala ni au juste. Kozoni lo créer, c'est-à-dire que lo ma tere na azo ni ague, mbi sara tënë na yenga so ahon, a créer mbeni logiciel so aye ni atene eWebs. C'est-à-dire que logiciel ni so curieusement aga, au lieu titene ayeke capable ti constituer mbeni base de données ti identifier aclient ti Enerca, ala so ado nginza na Enerca, titene alekere si ala yeke mu nginza na Enerca. Au contraire, fichier ni so ayeke éliminer au fur et à mesure aclient. C'est-à-dire que ala baa ambeni agba ti acentrafricain ada so lakue aga na ala facture pepe. D'ailleurs, ngbere système ti facturation ti Enerca so ala hinga so ayeke encore daa pepe. Depuis so eWebs ni aga so, Fadeso ayeke tirer gi aye ni, ayeke sara afacture ni na ndö ti ye so, comment on appelle, feuille de frappe, apika ni na machine. Gi ambeni akete ye gi tongaso amu na mo, et puis ayeke convoquer client, convoquengo si lo ga, lo futa ye ni. Donc ambeni azo daa so ayeke na wâ ti dada, a-agent ti ENERCA ayeke ga encore ape. Donc ala yeke payer nginza na ENERCA. Pourquoi lo créer ni? Donc ala préférer titene ala identifier, c'est-à-dire que ala négliger akete akete aclient au détriment ti akota client. Parce que agros poisson ni ayeke nyen? Ayeke asociété privée, ayeke alibanais, ayeke ahôtel tongana hôtel Ledger, alibanais ti ville so. Ambeni ada so ayeke payer facture na ENERCA 18 millions, 15 millions par mois. Donc nyen laa ala yeke sara nyen? Ala préfère titene ala manœuvrer na ndö ti UEB de manière à ce que tongana ayeke mu par exemple 15 millions, lo yeke capable titene lo mu gi 5 millions, lo za na ya ti caisse, 10 millions ni ayeke na ya ti bozo ti lo. Car base de données ayeke daa ape so mo yeke hinga tongana nyen, mo yeke justifier tongana nyen? Donc ala yeke œuvrer tongaso. Ala mu par exemple na ndo tongana hôtel Ledger. Facturation ti hôtel Ledger, ala revoir ni expressément na baisse parce que ala hunda installation so ayeke na ndö ti base ti ligne, so ayeke a-électricien so ahinga ni ayeke HTA BT. So en principe Ledger ayeke futa kota nginza na ENERCA. Alors le Sicilien so ayeke encore, lo leke tere lo de manière à ce que Ledger ayeke mu na lo kete, lo ga lo za na ya ti bozo, tanga ti kota ni ya ti bozo ti lo. Donc lo yeke œuvrer tongaso. Logiciel UEBS aga si acréer na lo avantage. Mais tongana ala gue ti linda gbe ni, ahinga so lo oko laa lo te kobe ni ape. Azo gbani ayeke te kobe tout autour ni. Mais mbi Kerembese laa mbi yeke ge ti servir ye kue pepe, mbi yeke gue na ni molongo na molongo ni. Tongana ambeni aye ayeke daa na ya ti aye ti ala ni avancer pepe, ge so e yeke gue na ni au fur et à mesure, e yeke sigi na ye tout. Ala yeke baa détail par détail. Alors encore, na ya ti aye so kue lo ga na ni na à travers UEBS, apermettre na lo justement titene ye so kue ayeke recouvrement, lo contrôler ni. Lo contrôler recouvrement de A à Z. Mais recouvrement, donc angenge so, akete akete afacture so, lo négliger ni. Alors que akete akete afacture so, tongana ti so atene na yanga ti économie, aconstituer tongana loi ti Pareto, c'est-à-dire que 80% ti chiffre d'affaires ni, parce que ayeke ga gbani gbani, ni laa ayeke permettre titene a évoluer. Comme lo ye kota poisson, lo ye kota susu, lo ye gi peko ti kota susu, lo négliger ni. Et donc ajouer na ndö ti rentabilité, na ndö ti recette ti ENERCA. Arecette ti ENERCA ayeke toujours na baisse, charge ni ayeke toujours na nduzu. Mais ayeke gi so oko pepe, puisque lo yeke directeur commercial, lo londo, ala hinga ayeke so ayeke ngbere projet. Ando déjà asara tënë ni so ayeke acompteur prépayé so. Lo londo lo gue na kodro sese ti Afrique du Sud. Lo pika patara na ala kâ. Mais ala mu acompteur titene aga na ni na Centrafrique, a utiliser ni na phase ti expérimentation. Ayeke titene a utiliser ni, aka ni na azo pepe. Donc ayeke gi phase ti expérimentation. Encore, amu acompteur so aga, lo doubler ENERCA, lo tourner, lo ka ni na ENERCA plus de 100 et quelques millions. 100 et quelques millions. Ayeke gi na ya ti mbeni tambula so gi amba ti lo ni, puisque lo ye ti doubler atuyau ti amba ti lo ni, alondo ague ti gue ti si na Afrique du Sud, si afa na, atene na amba ti lo ni atene non, compteur ni lani so amu titene aCentrafricain aga expérimenter ni, tongana ala ma nzerengo awe, si ala kiri ala gue avo. Entre-temps lo pika ya ni. Et temps so amba ti lo aye ti découvrir, lo wani, lo yeke na ya ti tambula na kodro sese ti Poto ge, abi lo mbeni kobela. So kue ala hinga ka akobela ti ngangu so, so ayeke lo sara ye so tension alondo na lo. Ayeke tongaso si ENERCA ake kue atourner. A occuper na seni ti lo presque 32 millions so lo doit ti rembourser. Lakue fin ti dossier so ayeke daa ape parce que ayeke mafia. Laa ayeke na ya ti ENERCA. Mais mbeni ye ayeke daa so adoit ti choquer ala. Et ala doit ti hinga ni ayeke nyen? Kozoni si e sara tënë ti ye ni, kozoni si e sara tënë ti wali ti lo so ayeke Nadia Ankov, e sara tënë ni ayeke ti so gi na ya ti Enerca, ala créer mbeni société so na début ni ala iri ni Ezingo. Azo ama tënë ni akua si dekongo, ala transformer iri ti société ni aga Novatis Centrafrique SARL. Zo wa si ayeke directeur, ayeke président, c'est-à-dire que PDG ti société ni ayeke Ankov. Titene Ankov asara si zo ahinga tënë ni pepe, ahinga forfaiture ti lo ni pepe, lo mu mbeni fomba, lo mbeni sewa ti lo so ayeke sara kua na ya ti mbeni société, lo yeke na ART. Mbi fa gi kete iri ti lo so ayeke Vincent. Lo mu iri ti Vincent laa lo za directeur ni. Et donc, chaque fois so aye ti afacture ti amawuru, lo yeke signer gi na iri ti Vincent ni. Même si tongana société ni ayeke fade lo laa lo yeke DG si lo gi, lo mu Vincent lo za na ndö ni si ayeke exploiter Enerca, tout so ayeke dangereux. Faut akota si kodro fade ala yeke baa comment ala yeke gérer ni kâ. Wali ti lo so ayeke Nadia, mbi tene fade ge lo yeke chef ti service ti approvisionnement na magasin. Lo oko na ya ti société ni so lo yeke directrice commerciale. C'est-à-dire que ayeke État na ya ti État. Zo wa laa si ayeke président ti conseil d'administration ti société ni so ayeke Zidane. So ayeke Blaise Bangui Tumba, lo laa lo yeke président ni. Donc tout ce qui est achat, ala yeke gue na Cameroun, ala yeke vo acompteur na propre ere ti ala, na ere ti société ni, ala ga tourner, ala ka ni cher na Enerca. Parfois ala kiri encore aduti ngbii, ala bouger ape, ala mu aye ni na amawuru ni na ya ti magasin ni kâ, asigi na ni, asara bon de livraison ni, ala tourner encore, ala kiri encore, ala ka ni. Donc ala yeke vivre na ndö ti Enerca, ala yeke exploiter Enerca normalement, proprement, et puis pendere, sans discussion. Sans discussion. Et société ti ala ni, lo yeke vivre gi na nyen? C'est-à-dire que ayeke même ye so Enerca ayeke sara. Tout ce qui est vente, tout ce qui est installation électrique, tout ce qui est travaux d'extension. Lo société ni, lo yeke concurrencer Enerca. Parfois ka ye so Enerca doit ti gue ti sara, lo laa lo londo lo gue lo sara ni. Et puis lo mu nginza ni. Donc ala yeke sara pasi na Enerca. Et ayeke stratégique. Tongaso si Nadia ayeke na place so lo yeke daa so. Parce que même ti afournisseur ti Enerca kue, Nadia laa si ayeke gérer ala au corps. Au corps. Lo yeke gérer ala au corps. Tongana mo doit ti wara marché, il faut Nadia abaa ni nzoni. Tongana ayeke ni pepe, lo finir na mo. Nadia amu ni, lo yeke capable ti sigi na ni na ya ti magasin sans que mbeni ye apassé. Atënë ni ayeke mingi, mais tongana e tene kue so ala yeke mu parole na ala titene ala tene. Ayeke épisode. E luti na ndö ti so kete. E luti na ndö ti so kete. E gbu gere ti ala ti mu na ala parole titene ala intervenir. Ye oko so e ye. Ala baa nginza so kue ayeke tambula. Ala baa ye so kue ayeke passé so. Tongana Enerca, akota zo ti kodro ti e, mbi hinga que gbia ti kodro ayeke ma e. Mbi hinga que akota zo ti kodro ayeke ma e. Aye so kue apassé so, e yeke conscient que gbia ti kodro ayeke au courant. Parce que zo so gbia ti kodro aconfier na lo charge titene lo gérer aye so ayeke zo wa? Ayeke Piri, lo yeke ministre chargé ti asociété d'État kue. Laoko mbeni poste so acréé ape, acréé na gbe ti gbia ti kodro so ayeke Faustin Archange Touadéra. Ngbanga ti nyen? Parce que gbia ti kodro aye titene ye achangé. Mais Piri, mo sara tongaso na gbia ti kodro ngbanga ti nyen? Mo yeke wande ape, mo yeke famille ti lo. Piri, mo laa mbi sara tënë na mo. Mbi hinga mo laoko ape, mbi baa laoko le ti mo ape. Est-ce que gbia ti kodro so ayeke ita ti mo, asewa ti mo so lo mérité so? Peut-être que mo hinga que lo yeke na capacité ou parce que lo yeke trop famille, lo peut ti mu décision pepe. Mo hinga ni. Mais so mo sara so, est-ce que mo aidé régime ni? Parce que tongana e yeke tambula société par société so, maboko ti mo piri ayeke un peu partout. Est-ce que mo aidé gbia ti kodro? Avant gbia ti kodro, mo nga na bien so kue mo yeke na ni so ape. Gbia ti kodro aga, mo yeke na ni kue. Et puis mo yeke sara da ti étage, et puis aye ti faire savoir na e que mo wara ye hio, mo yeke ando na ye. Non, warango ye ti mo laa. Bon, mo wara ni so, mo wende nga ndo ni, aidé nga gbia ti kodro. Baa ye so mo yeke sara na lo so. Est-ce que lo mérité ni? Est-ce que lo mérité ni? Lo tokua mo titene mo bi le, mo to le ti lo. Tongana aye so kue atambula nzoni, ere ti lo, ere ti asociété ni ayeke londo na nduzu, ere ti lo aussi laa ayeke londo na nduzu. Bon, ti so actuellement ere ti lo ayeke na sese so. Asociété ni na sese so, ere ti lo ayeke londo na nduzu. Est-ce que ere ti lo alondo na nduzu? Acritique so kue e sara so, e yeke a-opposant ape, mbi yeke opposant ape. Mbi ye kodro ti mbi ahon ye tout, c'est pour ça mbi peut ti duti opposant. Mbi ye kodro ti mbi. Ayeke souci ti kodro ti mbi. Mbi yeke na ton ti so mbi tene na ni na lego ti mbi so mbi tokua. Mbi ti mbi akodro sese ti Poto. Mbi peut duti gi ge, non, mbi na wâ ge, mbi na ngu ge. Et puis mbi ngba gi ge, non. Titene asociété ague na ya ti kodro ti e, il faut wâ. Titene ague azi société, il faut wâ. Adiscours, oh, investisseur, le chef de l'État a reçu un investisseur. En principe, azo ni ague na palais ti sigi amu tënë ague na ala parce que investisseur ti nyen? Wâ d'après so. Wâ d'après so lo yeke investisseur ti nyen? Ti gi gi diamant ni, ti gi gi or. Mais zo aga ti gi or, ti gi diamant, lo yeke investisseur ape. So azi nzi laa. Investisseur, so aga zi société. Est-ce que ala peut comprendre so? Bon, zo wa laa si amu DG ti Enerca so ague alo kâ? Ayeke mo babâ ti mbi sara ndia. Mo na lo ayeke zo ti kodro oko. Ka mo zi le ti mo ma. Oui, mo yeke encore premier ministre ape. Mo zi le ti mo. Pourquoi mo zi le ti mo ape? Et puis mo na lo alango na tere ti da na be ti PK12 kâ. Mo na lo village oko. Mo baa da so kue lo sara kâ so, lo ga DG ni ti lawa? Et puis so ape zi yanga ape. Parce que il faut, comment on appelle, ti tokua 800 euros, 2000 euros, 3000 euros. Abongo so même mbi yu na tere ti mbi so ayeke 2000 euros, 3000 euros. Bon, mbi mu ni mbi te awe, Centrafrique ni sara tongana nyen na ni? Ka azo so ayeke souffrir na hôpital so e sara tongana nyen na ala? Azo so ayeke na aproblème ti wâ so e sara tongana nyen na ala? Insécurité so e sara tongana nyen? Centrafricain, est-ce que e peut duti sérieux? E baa régime ape, e baa zo pepe. Mbi so, mbi peut ti londo laso mbi ga MCU, mbi doit ye oko na zo ape. Mbi tene mbi ga MCU awe. Mbi gue mbi voro gere ti Touadéra, mbi wara kobe mbi te. Bon, mbi gue mbi wara kobe mbi te awe. Après asara nyen? Nyen la achangé? Kodro ni angba gi tongaso. Non, tongana mbi ye président Touadéra ti so mbi da lo taa-tënë. Gbia ti kodro, baa ye ni ça va ape. Baa ye ni aye tongaso, baa ye ni aye tongaso. E lo ye kodro ni ague na devant. Tënë ni ayeke na yanga ti ala ita. Ala ye ti sara tënë. Tongana ala yeke na kodro wande, 0033 6 59 16 74 69. Tongana ala yeke na kodro sese ti Poto, 06 59 16 74 69. Tënë ayeke na yanga ti ala, ayeke kerembese. Ala zi ya ti be ti ala. E peut sara tënë na pepe. Il faut ti sara tënë na azo amu alapara ti ti ka ti ti ge ti kanga lege. Et puis aservi na e. Atene oui, kerembese ni ayeke sara tënë na ndö ti YouTube ni ape, mais aye ni ayeke gbani. Baa e laa na ndö ti kerembese ge awe. E sara tënë ti kodro awe laa. Entre-temps nganga awara lege ti mene ye ti lo, lo mene ngbongboro bagara awe. Ye oko achangé pepe. Ye oko achangé pepe. E ye kodro ti e ma. Tongana e ye kodro ti e, e yeke mu na lo valeur, e yeke mu na lo sens. Ye ni ayeke tënë ti régime ape, mbi vivre mbeni kodro tongana kodro sese ti Mali so. Amani Toumani Touré amu kodro. Laoko lo za parti ape, lo sara deux mandats. Lo rassurer amalien tout. Lo sara ngbi, lo sara mbeni quartier so ayeke na mbage ti Yirimadio. Quartier so asara mbage ti Yirimadio so ayo pepe na tere ti da ti député Mamadou Gary so, député ti Mbaïki so. 5000 logements. Tere ti amalien anzere. Jusqu'à ala décider ti iri quartier ni ATT Bougou. Donc quartier ti ATT, tënë so na yanga ti bambara, Bougoua quartier. Na ya ti 5000 logements so lo kangbi ya ni atene 2000 ayeke ti afonctionnaire, 1500 ayeke ti aso, 1500 ayeke ti aso. Et puis arespecté ni. Mais ti e ala yeke mu ahéritier rue ayeke za na ndö ti ala na ngangu nyen laa ala sara? Ita, mbi zengba mo, fa iri ti mo, mo tene ayeke na yanga ti mo. Bara ala si ita kota zo. Bara mingi ita. Mbi iri ndo parce que tënë so mo tene so angangu tënë sioni. Mbi tene na mo, mbi tene e ajeune, e apeuple kue e yeke na peko ti mo. Ala ye ala sara lukundu ti ala, ala ye ala do nganga ti ala, ala ye asara nyen so. Rodrigue, ye oko ayeke wara mo ape. Amen, amen. Parce que afu ti ababa so, afu so, parce que so a iri ni afu laa, hein? Ala yeke rendre même compte ti désordre so ala sara so ape. Wala ala yeke londo, ala yeke gue na akodro wande so ala yeke baa amba ti ala. So ayeke londo ayeke ga so ala yeke baa kodro ti amba ti ala ni, ala yeke tene gi nyen? Kozoni iri ti mbi ayeke we afio Edouard. Hein? Merci. Ala ye ye ti nzoni na kodro so ape ababa so. Hein? Ala yeke buba gi kodro ni. Gi nzi, gi so so aga amu ti lo aremplir ti lo ahon. So aga aremplir ti lo amu ti lo ahon. Ala yeke rendre même compte ti désordre ti ye ti kamene so ayeke mu ala so ape. Ala yeke rendre même compte ni ape. Hein? So ayeke afu laa ape. Merci, ita. So ayeke afu. Merci. Ala yeke rendre compte oko ti aye so ala sara so ape. Ala yeke voyager, amu avion ayeke gue partout, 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 e yeke baa e tene ala yeke gue ayeke baa ye titene ala kiri aga na changement na ya ti kodro. Mais non. Ala yeke soucier même oko ape na jeunesse ala. Ajeune ayeke souffrir. Ala yeke souffrir. Azo ayeke arriver même titene ajoindre de bout ape. Mais ka minimum ni wa, minimum wa na ngu titene ala mu na apauvre peuple ti ala so ala yeke tambula na ndö ti ala so. Mais même ayeke daa ape. Même lege kue ayeke daa ape. Kota lege so ayeke gue na ville so, ala laa ayeke mu akota auto. Kpa, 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 ayeke hon. Ndapre, kpa, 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 lakui akiri. Mais so ala yeke rendre même compte ni titene ala leke même ti lege ni so ayeke daa ape. Hein? Hinga ape wala ala yeke penser gi na nyen, wala ala yeke réfléchir gi na nyen, ou non, ou objectif ti ala gi titene ala ga ala kue nzi gi kodro ni, et puis tonoso awande ni aga nzi so. Hinga ape. Merci, ita. Rôle ti ala ayeke nyen? Merci. So e apeuple e sara confiance ti mu ala e sara ala so. Rôle ti ala ni ayeke nyen? Merci. Hein? Merci. Merci mingi. Non. Ye ni ayeke décourageant, ayeke décourageant. Et puis ala tene ani yeke aprésident. Ala sigi ala tene ani yeke aprésident. Ani yeke na kodro tongaso, ani yeke tongaso. Zo so aga nzi ti lo, ague asara étage ngbii awe. Ala mu akota groupe ni so atia asociété ni so adevait fonctionner so ala nzi ague na ndo ti ala awe. Gi ala laa ayeke na wâ na milieu ti apauvre so asouffrir. Même kobe ti tengo kue ayeke daa ape so. Ala laa ayeke duti so. Ala hinga ko, e yeke encore na tënë so e peut tene ape. Singila ita, singila, singila, Nzapa amu mo kango be mo tene awe. E mu tënë na ambeni a-ita, mo peut ti raccrocher kâ. A-ita ayeke iri, e mu singila mingi na mo. Allô? Merci. Merci ita, mo peut raccrocher. Ala londo ti ma ita so, so ayeke vraiment coup de gueule, hein, lo iri ndo, kozo zo so airi ndo laa, azo ayeke hésiter pepe, e kue e ye kodro ti e, e ye kodro ti e ague na dawa. E sara nzara titene e aussi e vivre abonheur na ya ti kodro ti e, pourquoi e peut ti vivre ni ape? E tambula e baa ye so titene e kiri e mu e gue na ni na kodro ti e. Taa-tënë, aye ti apromotion interne so il faut arrêter ni. Titene zo acommencer planton ngbii lo ga DG ti société, non. Amu zo so ahinga ye ti lo, zo so ayo lo ga, lo sara kua na lege ni. Ita, tene na yanga ti mo, fa tere ti mo. Ita, mo besoin ti ma go ti e kâ si mo sara tënë pepe, tene gi tënë ge. Parce que ye ni ayeke kiri na peko kâ, retour ada. Allô? Ita, mo sara tënë. Oui, bon. Kerembese, mbi bara mo. Bara mingi. Iri ti mbi Laurent Gandola, mbi sara giriri kua na NRK. Singila ita. Si ni laa mbi ye ti poser question parce que mbi sara kua na ya ti société so. Na ye so mo fa so akparo mo. Ngbanga ti nyen? Parce que sarango ye so iri ni nyen? Guengo vongo compteur. Sarango ambeni aye tongana ti so mo fa so ayeke tongaso laa ayeke passé pepe. Hein? Société so mo baa so ayeke na arègle. Même ENERCA ni ati tongana nyen, lo yeke na ambeni arègle so lo doit ti respecter. Mo sara, mo diko buku mingi na ndö ti stratégie. Est-ce que tënë so mbi ye ti hunda na mo laa. Use tënë ni, mo sara tënë ti, mo tene DCI laa ague a créer mbeni fini logiciel IWEPS. Mais mbeni chef de projet ayeke daa laa ague abaa lege ti ye so aga ni ape. So giriri mbi na ENERCA, e sara kua na ndö ti mbeni logiciel so iri ni AEOP. Lo doit ni ti sara gi ngu oku. Mais logiciel so ague asara même ngu 10 kue. Logiciel ni ague ahunzi awe. Mais il fallait qu'a créer, ague asigi na mbeni fini ye ape. Dernière fois so, ita, dernière fois so mo sara kua na mo quitté ENERCA asara combien d'années? Mbi quitté ENERCA na 2002. 2002? Mais quand même, oui, 2002. 2002 ti si na 2020, asara combien d'années? Mais asara 18 ans. Mais société ayeke na arègle. Société ayeke na règle. Parce que mbi pensait que titene mo za zo tongaso, mo tene baa zo so Bangui Tumba, baa zo so encore, baa nyen tongaso. So ni so ayeke mbeni lynchage na ita ti mbi. Parce que vaut mieux mo sigi na dossier ni, mo fa na azo. Puisque mo iri na ya ti mbeti so mo tokua na e na kota laso, mo tene il faut ajuge asévir tere ti ala na ni. Mais il faut mo mu na ala. Mbi tokua mbeti ape, mbi tokua lego. Non, mo tokua vocal, hein. Vocal. E kue wara ni, hein. E ma ni, hein. Tënë so mo tene laa. Donc vaut mieux mo sigi na ni. Premier so mo doit sigi na ni aye. 800 euros so mo wara so. Mo fa iri ti zo ni. Parce que ayeke meilleur ye ti fango rupture ni laa. Zo so asara ye so atokua na mo so, mo za iri ti lo dendere. Zo kue ama. Zo kue ahinga. Tongaso zo ahinga fonction ti lo, ahinga ye so lo sara. So ni so ayeke rupture ni laa. D'accord. Et puis fadeso mo fa nyen laa mo sara na nginza ni so mo wara so. Mo tene ni wala mo yeke kiri na ni, mo za na mbeni association wala nyen. So ni so il faut mo tene a-ita ti mo ama. Ouais. Parce que ayeke important. Ouais. Hein? Singila. Parce que mbi pensé ti mbi que mo continuer na ya ti lege so diffamation. Baa mo tene lani Bangui Tumba ague avo andango na ye so. Mais ayeke mbeni projet, ayeke gérer projet tongana nyen? Ayeke gérer projet, amu, est-ce que nginza ti aprojet ni ague aza na ya ti compte ti ENERCA? So mo sara stratégie so vérifier. Vérifier ni awe, mo kiri mo ga mo tene na e. Mbi mu singila, mbi mu singila na mo, mbi mu singila na mo na intervention ti mo so ayeke sioni ape. Parce que ayeke libre antenne. E yeke ge titene ama gi mbeni son ti cloche oko pepe. Zo kue apeut ti sigi, y compris même ala aussi na niveau ti Bangui, ala lingbi ti iri ndo. Problème oko ayeke daa ape. Voilà, ni laa mo sigi mo sara tënë so. Ok, bon, mbi yeke répondre fadeso kozoni. Na ya ti mbeni kozo limo so mbi sara tënë ge, mbi sara tënë ti mbeni nginza so société Ezingo so laso aga Novartis, lo gagné marché ni, et so adoit ti futa na lo 98 millions et quelques, mbi fa ni lani semaine passée. 80, voilà, 98 millions et quelques. Alors nginza ni so, tant so adoit titene afuta ni, tënë ti so na ya ti ENERCA, mo yeke wara lo so lo yeke contrôleur financier ni laa ape. Contrôleur financier ake titene afuta ni. Lo ke ti futa ni, mais après afuta ni alondo tongana nyen? Ça veut dire que lo so lo yeke président ti conseil d'administration, lo imposer tere ti lo et puis afuta ni. Na ya ti société so ayeke normal, so ayeke fonctionner normalement, so ayeke tongana roulement ti photo ape, tongana ti so mo tene na ni so, est-ce que apeut ti passer? Le PCA lo yeke ge ti imposer mbeni ye titene afuta ye? Non. Mais pourquoi ala outrepasser lo? C'est stratégique. Mbi Kerembese, Mbi sara tongana nyen si mbi hinga, mbi yeke na ya ni kâ ape, mbi hinga tongana nyen? Kozoni laa. Use ni, mo tene mo quitté Enerca depuis 2002. Laso 2018. Ça veut dire que entre 2002 ti si 2018, ye mingi apassé. Rébellion ahon, Seleka aga, adétricoté aye kue, akara so ahon pepe. Ahon pepe so Seleka aga, même fonctionnement ti administration ayeke détricoté. Ye apeut ti ngba pepe. Alors, IWEPS ayeke logiciel so ala ga na ni na Enerca, aka ni na Enerca na ndö ti 100 millions. A-avenant a-augmenté ngbii aga 400 millions. So ayeke tënë ti lynchage, ayeke tënë ti lynchage ape. Ayeke ye so zo tout ayeke na ni, zo tout ahinga ni. Mais zo laa ayeke directeur commercial, so ayeke ye so ayeke na gbe ti lo, tongana mo hinga fonctionnement ti administration. So lo yeke directeur commercial, lo laa si lo yeke appuyer ni, lo laa lo yeke soutenir ni, lo laa lo yeke affirmer que ye ni ayeke bien, et une fois que ayeke bien, lo avaliser ni, société apayer ni. Ayeke tongaso laa société afonctionner. C'est lui le directeur commercial. Mais mo hinga ita ti mbi que si tongana asara projet ti ye tongana logiciel, aga asara, a-étape ayeke mingi ape. Mais étape ni so justement ague daa ngbii. Mais zo kue ahinga, mbi tene na mo, mbi tene tongana mo hinga pepe, même kete molenge so ngu ti yanga ti lo ayuru na ya ti Enerca ahinga que ala yeke utiliser IWEPS so asara kua na ya ti Enerca. Renseigner tere ti mo kozoni laa. Ala, mo hinga que ala yeke utiliser ni. Bon, voilà. Donc c'est bon. Ah, d'accord. Donc, d'accord. Donc, so déjà. Et puis, use ni, mo sara tënë ti zo wa laa atokua mbi nginza. Mais mo hinga que mbi na DG ti Enerca na PCA ni wara contact. Et zo so ayeke troisième larron so a encourager contact ni ayeke mbeni kota zo. So pour l'instant mbi tere iri ti lo parce que mbi sigi na ye ni kue étape par étape. Mo ma ni, étape par étape. Et même laso so mbi na mo e sara tënë so, le PCA lo iri mbi presque 18 fois, mbi décrocher pepe. Mbi tene mbi ke ge, mbi ke sara acharnement pepe. Mbi sara ni titene amu mbeni place ti zo, achanger mbeni zo, mbi na zo pepe. Mais mbi sara ni ndali ti kodro. Parce qu'il faudrait que achanger. Tongana achanger, wa so ayeke ge ague ti za gi na yanga da ti baba ti mbi ape. Ague ti za gi na yanga da ti mama ti mbi ape, ague ti za na yanga da ti mbi pepe. Ayeke za tënë ti acentrafricain kue. Banda ni laa mbi londo. Et puis mbi londo sans retenue, sans calcul, sans mbeni ye. Mbi yeke na ya ti ye ti opération ti lynchage pepe. Et puis mbi tene na mo, mbi tene ye so ayeke grave, ayeke grave parce que a intéressé ni. C'est pour cela que ala tokua nginza, tongana ala hinga que fade mbeni ye ayeke daa ape, ala tokua nginza, ala gêner tere ti ala. Ahunda encore na mbi titene tongana mbi accepter ake, augmenter nginza na ndö ni. Non. Mais raison de plus titene que ajuge asaisir tere na ni, ayeke premier élément so ayeke zi enquête la. Mais mbi tene, mbi ke disponible, mbi ke disponible. Parce que aconversation ayeke ye so zo ayeke sara ngia na ni ape. Mbi tene na mo, mbi tene mbi ke disponible, mbi ye titene kodro ague na devant. Kodro adoit ti gue na devant. Tongana ayeke mbi aza zembe na go ti mbi, aza zembe na go ti mbi. Titene kodro ague na devant. Est-ce que mo imaginer comment mo zo mo ke londo titene mo finir na propre sewa ti mo na le ti azo? Est-ce que ayeke ye so ayeke facile? Mais parce que mo ye mbeni idéal. Il faudrait que asi na mbeni temps ye achanger. Et puis mbi croire que apeut ti changer. Mo kue mo croire que apeut ti changer, c'est pour ça que mo croire ape. Si mo iri ndo mo tene ye ni akparo mo, parce que ayeke normal ape. Et puis ayeke ye so ayeke vrai. Ayeke ye so ayeke vrai. Adocument ayeke daa. Et puis mbi yeke commencer titene mbi publier yanga ti ambeni. Mbi yeke obligé ande titene mbi publier yanga ti ambeni. Parce que ayeke normal ape. A-intérêt ayeke mingi. E ye kodro ti e. E doit ti accepter titene e sara mbeni ye. Même na tongaso mbi mu exemple ti lawa so mbi sara tënë ti Ngumba so ayeke Libanais so ayeke en face ti ndo ti aFerreira so abaa ndo le na le na station Bamag. Agboto wâ depuis Enerca na gbe ti sese jusqu'à gue na ni na lo. Titene acouvrir lo de manière à ce que lo duti encore na problème ti coupure ape. Et puis nginza ni so lo ke mu ague na zo wa? Azo ti tengo ni aye daa. Azo so biri asara kua ni so akoro adu so ala kue angba vivant, ala ngba sara kua na Enerca. Ague ahunda ala, ala ke fa. Même si ade gi gbe ti sese ngba ayeke wara ni. Tënë so mbi tene na mo so, pour l'instant so ape nga ti zi ni pepe, même ti zingo ni, même asara kua ni bibibi ape zi ape. Exemple laa mbi mu so. Grand Café, même chose. Mais e peut ti tene ape, tongana mo ye kodro ti mo, mo tene. Mbi yeke ge ti sara lynchage ape. Mbi hinga la oko encore fa mbi baa lo pepe. Mbi hinga wali ti lo ape. Mais a-information ni mo croiser ni ayeke terrible. Baa nda ni laa mbi dekongo ita ti. C'est que mo so mo sara stratégie ti so mo tene so. Fonctionnement ti entreprise tongaso ape. Et puis asociété d'État. Mais justement mbi tene mo, mbi tene ayeke fonctionner normalement ape. C'est pour ça mbi tene na début ni, ye so aye passé ka so akpa ye ti fou. Apeut ti tourner li ti zo. Ayeke fonctionner normalement ape. Ayeke fonctionner en tant qu'entreprise ape. Comment ça se fait-il, par exemple, mbi mu na mo tapande, ala discuter, amu disposition titene a électrifier ya ti ville ti Bangui, projet ti wâ ti 17 milliards. Ayeke projet so gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra atenir ni na be ti lo. 17 milliards, azo ague baa ni na ndo wa, ala baa ni na mbage ti Tunisie. Ayeke projet so fade ayeke électrifier ya ti ville ti Bangui. Lo sara calcul ni de manière à ce que na approche ti élection, a-information so mbi ma laa. Dès que e yeke gue nduru awe, aza ya ti ville ti Bangui kue, lo mu électorat ti Bangui parce que ala commencé baa wâ tere ti azo anzere. Mais 17 milliards so ala mu nginza ni, au lieu titene ala gue avo a-équipement, amatériaux, tongana ti so ala baa ni na Tunisie, ala gue avo adangongo. Mo ko hon na tere ti lege. Voilà. Oh, gi ala laa asara ye ni. Et puis, ayeke fonds saoudien. Enerca la gérer ape. Enerca la gérer ape. Afonds so kue ayeke ga so, que Banque mondiale ou bien Enerca la gérer ape. Hein? Parce que ayeke aye so. Ayeke aprojet so gi Enerca wani laa ayeke na ndö ni, par exemple, zo tongana Bongi Tumba lo yeke na ndö ti projet ti Banque mondiale, lo laa lo yeke gérer ni. Mo mu DG ti Enerca, lo gérer projet CEMAC, projet Pulse. Lo wani lo gérer ni, et pourtant lo yeke DG ti ye so so, lo yeke DG ti Enerca. Lo laa lo yeke na chef ti projet ni so ape. Azo ayeke na ligne awe. Non, lo laa lo yeke chef ti projet ni. Lo laa lo yeke chef ti projet ni. Lo yeke expert ni, mais expert laa ayeke mu nginza ni, ague ayeke voyer. Non. Bon, mbi pense, en tout cas, mbi mu na mo merci mingi na ye so so, na appel ti mo ni, na interaction ni. Mbi retenir mo au moins 10 minutes titene mbi expliquer na mo, azo kue abaa so ti fa mo que mbi maîtriser dossier ti mbi. Merci so zo kue ahinga que mo ga ti défendre aussi, mo défendre ni bien. En tout cas, c'est gentil. Merci mingi na mo. C'est normal. Alors, e mu ambeni a-ita, ambeni a-ita angba ti iri ndo. Oui, allô, ita? Oui, ita Maïté, mbi ye ti tene tënë kete, bara ala si. Bara mingi, ita. Ah, mbi ye ti tene tënë kete. Ita ti ala Takando na mbage ti Gabon ge laa. Singila, ita. Mbi ye fade ti tene tënë laso ape, mais parce que mbi hunzi kua na lakui, mbi fatigué, mais mbi ma gi tënë so ita so a iri ndo atene tënë ti règle. Laa si vraiment be ti mbi asara mbi nzoni ape, mbi ye ti kiri kete tënë na lo na pekoni. Ita, mo baa tënë so kue ita Maïté atene ge so, ayeke arésultat ti akua so lo sara de façon rigoureuse. C'est-à-dire ayeke adémarche scrupuleuse laa lo mu si lo ga na arésultat ni. Donc si tongana mo ye ti tene contraire, mo ga la preuve contraire. Ayeke lo mu ambeni adémarche laa lo ga na ya élément. Public. Mais si tongana mo ye ti installer, mo ye ti tene mo za tere ti mo na place ti zo so aye ti dekite, mo ga na ya élément ti preuve contraire ni. E ye ti tene mo ga mo spéculer ge arègle, arègle. Mais même kota règle so ayeke mama ndia ti so aye ni loi fondamentale ti so ayeke constitution so, mo baa respecter ni ka mingi awe. Si akete arègle ti Enerca aga ti respecter ande ni. Il faut quand même ala pousse gbungo li ti ala na devant kete. Ahunda gba ti e ape. Ahunda gba ti e ape. Si tongana mo so mo diriger kodro mo na kete vision, mo hinga déjà que zo apeut du directeur commercial, et puis lo kue lo na société so akiri ayeke livrer société ni ape. C'est ce qu'on appelle des initiés. Mo hinga même si tongana mo sara kua na ya ni kâ, hein? Si tongana ala na capacité ti gestion ape, ala sara kua, ala concéder société na azo so apeut ti sara kua, tënë ti mbeni durée aga sara kua kiri na lege ni aza na ala. E baa Chinois aga ayeke ndia adiamant kâ, e hunda même titene na ya ti cahier de charge, ala peut ti hunda na aChinois so titene a installer même abarrage hydroélectrique, a créer agbata centrale. gi vision. Mbi hinga ye ni so ala yeke enseigner na université wala ayeke ala enseigner ti ye ti abaa gi ndo ape wala nyen, mbi hinga ape. Azo ayeke perdre asewa ti ala tënë ti problème ti courant na amenge na hôpital. Mo tene tënë ti arègle. Hein? Non, si tongana mo ye titene mo démontrer na e preuve contraire, mo ga na élément ti preuve, mo sara a-investigation ni mo, mo ga na preuve contraire ti fa ayeke arègle ayeke appliquer kâ na ya ti ENERCA. Tënë ayeke so azo amu temps ti ala ti sara recherche ti ga titene ala informer public, mo tene e tënë ti règle. Depuis 18 ans, mo tene e tënë ti règle. Vraiment, ita, baa gi kete tënë so mbi ye ti za daa laa. Singila. Singila. Allô? Ala ma atënë so a-ita ayeke tene, a-ita afa bibe ti ala awende pepe. Allô? Oui, allô? Oui. Bara ala si ita. Bara mingi. Bon, mbi yeke intervenir par rapport à ita so alondo. Ah, e ma lo nzoni ape, lo na problème ti réseau. E ma ita nzoni ape, lo na problème ti réseau. Allô? E ma lo nzoni ape, e couper lo na problème ti réseau. Ala iri ndo, tënë ayeke na yanga ti ala. Ye so kue e ye ayeke titene kodro ague na dawa. Ye oko ayeke gi so laa e ye titene kodro ague na dawa. Titene kodro ague na dawa, il faut e duti na legeni. E tambula na legeni. E baa akete akete intérêt so pepe. Même si ada du mo pepe, alondo ti du mo, mo ma ita so alondo ti iri ndo so mo comprendre. Lo ga ti défendre. Mais mo ga ti défendre, mo ga na plus d'éléments titene aso e tene ati oui. Allô? Oh là là. Allô? Allô? Oui. Ala fa tere ti ala, atene na yanga ti ala. Oui. Oh là là. Ita, mo raccrocher kasi, raccrocher kasi. Allô? Allô? Oui, allô? Allô? Oui, ita wali, mo na tënë na yanga ti mo. Oui, ita wali, sara tënë. Allô? Sara tënë, ita wali. Allô? Oui, mo peut sara tënë senge. Oui, Kerembe, mbi bara mo mingi. Bara mingi ita, tënë na yanga ti mo. Mbi bara asewa so kue ayeke suivre e en ce moment so. Mbi ye ti kiri gi na kete tënë na tënë ti ita so fa alondo ti tene tënë papa so so. Baa tënë ni sara kua na Enerca ando so. Singila ita, sara tënë na lo. Mbi ye ti hinga est-ce que lo sara, atene ni sara kua ni depuis 18 ans. Mais lani so lo tene ka lo gue na retraite, wala tuba lo tumango. Parce que tënë so lo tene so, parce que lo wala lo quitté kodro ni, lo wala lo gue na ndo depuis 18 ans so, aye achangé mingi. Donc lo baa tënë so mo tene so ayeke na lege ni ape, ka lo wala lo vérifier d'abord si lo ga lo tika singa na mo hunda tënë. Donc lo sara kua depuis là, wala lo kue lo gue même ando ti nzi ti Enerca ni laa si lo ke lo couvrir ando ni so. Tënë ti wâ ti kodro ti e so ayeke ngangu mingi. Oui. Donc il faut mo vunga na e sango, mo fa na e atënë mbirimbiri ma, parce que e wani kue so e hinga lisi ni so e passé kâ na kodro ape. Donc, vraiment, il faut lo gbu li ti lo mbirimbiri si lo sara tënë na e tongana ya ti li ti lo wala nyen laa ayeke daa, mbi hinga ape, mais en tout cas, mbi ti tene fade ndo ape, mais tâ gi tënë so lo tene so agbu be ti mbi mpe duti kue mbi duti gba. Lo sara ngu 18 depuis so lo quitté Enerca. Donc maintenant, il veut parler de quoi? Il veut expliquer na e nyen? Donc franchement, il faut se rappeler que e zi le parce que baa ndo e gue na devant polele. Non, mais déjà. Oui. Taa tënë. Singila. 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 Merci mingi na mo ita. Singila. On peut raccrocher kâ, e mu mbeni ita. Allô? Oui. Afa tere ti ala. Oui. Ere ti mbi ayeke Patrick. Mbi iri ndo par rapport na tënë so grand frère so aga fa so atene. Na mbi baa que e so yaya ti mbi ti wâ so atene akota tënë ni par rapport na ni. Na mbi na mbeni kete tënë ti tene mbi mu exemple parce que mbi kozo mbi yeke ka fourniture de bureau. na mbage, na ville, na terrain ti Maison de la Presse. Ayeke ambeni a-exemple so yaya ti mbi so atene non, acommission adaa, aye tongaso ayeke vérifier. Non, e hinga azo so laa na ministère ti plan ayeke ga na e a-avoir so État amu nga tënë ti fourniture ti bureau. Ayeke kungba na ndö ti marché ngbii, e yeke monter même afourniture ayeke gue na ni, ayeke toucher nginza ni na trésor. Et akungba ni ayeke gue na trésor, akungba ni ayeke gue na bureau ni ape. En plus, e yeke mu a-avoir ni awe, e yeke mu na ala adifférence ti nginza ni, et e mu na ala, ayeke facture ala gue na ni. Tanga ni, e wara e yeke débrouiller na ni, parfois e mu encore akungba ni e gue ka, parfois ayeke mu amobylette na Maison de la Presse so, ague ayeke mu agba ti aye. Mais pourquoi depuis déjà, système so ayeke depuis déjà na temps ti Patassé déjà o, jusqu'à ngbii si Bozizé aga o, si aga ti zi lani marché ti fourniture amu na Ngaïssona, si Ngaïssona lani ayeke sara marché ti fourniture so, si NRK apeut ti sara ni ande ape? Lo hinga comment nombre ti marché so ayeke passé na Bangui, mais ayeke ngba gi na milieu ti akota azo ni, akota azo ni wani ayeke gérer. Parfois ayeke facture ni ayeke gue na ni na ya ti caisse ti État, mais akungba ni ayeke gue ka ape. Akungba ni ayeke gue ka ape. Singila mingi ita, singila, singila. Donc ayeke ambeni aye so ayeke aréalité. Mbi baa pourquoi yaya so aga fade ayeke défendre ape. Si yaya ni atene lani pataka na NRK so lo yeke défendre ni, zo tout e yeke acentrafricain so e gue na Bangui, e baa ye apassé. Comment so gbia ti kodro, comment so gbia ti kodro ayeke sara effort ngba tënë ti kodro, ayeke teke ti anginza. Mais suivi ayeke na peko ni ape, suivi ayeke daa ape. Mo imaginer, ton ti so mo tene ge, mo tene ministre so ayeke na ndö ti amarché d'État ayeke grand ti quartier so Piri. Ayeke na ndö ti amarché ni, mais en plus inspecteur de travail ayeke daa fade awe, si aza encore ministre encore na ndö ni, mais nyen laa changé? Ye oko ape. Merci ita. Ye oko achangé ape. Merci. Mo peut raccrocher, e mu mbeni ita, s'il te plaît. Merci. Allô? Allô, bara ala si. Bara mingi. So ita ti ala ya Chetou laa. Tene na yanga ti mo ita. Bon, mbi iri ala titene mbi tene tënë na ndö ti tënë so ita ti ti koli so atene ni sara ndokua wala 200 na NRK si lo tene so. Mais mbi pense tongana e gbu li ti nzoni ti lo, peut-être que asewa ti lo ayeke na Bangui kâ titene aye ti ngangu asi na ala pepe. Parce que tongana e réfléchir bien, comme ayeke ambeni acollègue ti lo, e hinga ape lo kue ando lo yeke na ala na ya ti mauru ni. Mais lo yeke zo wa si lo tene lo ga titene lo hunda titene afa na lo preuve? Preuve ti nyen laa lo hunda atene afa na lo? Aye so afa ni so ayeke justice laa adoit atene a autosaisir tere ti lo na ni titene asara kua ti lo. Mais lo hinga dema ti acentrafricain pepe. Lo yeke na wala mbi hinga. Merci mingi, merci mingi na ala, merci. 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 Oui, ita, e zengba mo. Bara si ita Kende, so Francis Mazese ti Espagne. Bara mingi. Na si mbi mu ndembe so ti bara acentrafricain so kue ayeke mai na ngoi so. Kerembese, mbi pense mbi ma tënë so a-ita londo ti tene ge par rapport na ndö ti affaire ti NRK so. Histoire ti NRK so ayeke mbeni débat so e commencé, ça fait presque même 2 semaines laso na ndö ni. Et mbi gue daa ti comprendre que akota zo ti kodro so, mê ti ala ayeke na gbe ti gere ti ala. Tongana ala do ndö ni, ala yeke ma ti ala ma ndo ape. Lege oko, tënë ti nginza so si azo so atoka na ala nginza so ala sara yoro daa kâ si atoka na ala titene akanga yanga ti ala titene ala éclaircir réalité ti aye so ayeke passé na ya ti kodro so kâ na ya molenge kodro so ape so. Mbi proposer na ala, ala mu nginza ni asara note na ndö ni. Aza na ya ti enveloppe, amu atoka ni na Ngouandjika, lo gue lo mu na Touadéra. Ti fa na lo ke baa nzoni kua pendere kua so molenge ti lo so lo mu ala so lo za ala kâ ayeke sara. NRK ayeke nyen? Kerembese. Aye so azo ayeke te akongo ayeke tene atënë na ange na ya depuis so. Mbi tene na ala mbi tene tongana mo zo so gbia ti kodro. Wala mbeni gbia ti kodro so lo yeke responsable si na niveau so. Il faut e tene tënë. Acouple ti Novelas wala acouple ti Novelas so ayeke kâ Hong Kong wala nyen ni so. Ayeke désordre ni so ayeke passé so, ayeke passé so na gbe ti le ti azo. apassé na gbe ti le ti azo. Lo gbia ti kodro, lo ke baa ye so ayeke passé so ape. Problème ti wâ na RCA so. Abesoin titene ague asara so, ague ti sara enquête wala ti gue ti sara so. Bon, azo ni atene il faut abaa tongana lege ada amu ague asaisir titene ague asara plainte titene apoursuivre azo ni. Clair. Même ala procureur ni so ayeke apremier azo so ayeke lï ande kanga. Ayeke kanga ande lo kâ si ayeke za ande zo angba ti histoire ti NRK so. So azo ni kue la ayeke tene. Si alondo ague asi nga na lo ministre ti tutelle ti secteur ni so. Ayeke changer ande. Bon, atene comme atene ni so ala yeke tene, ala gi ti zi le ti apeuple centrafricain, atene ayeke mu ala ti sara nyen, lo ye so so Bangui. Na kanga, plainte ni so lo sara so lo za le ti apeuple centrafricain tout na ndö ni, parce que na moment ti justice, na moment ti ngbanga ni so ayeke acentrafricain kue la ande, ayeke gue ande, ayeke acentrafricain tout. Ye so ayeke passé kâ so, ala ga ayeke tene atene kirikiri, ayeke lo Touadéra lo yeke responsable. Touadéra, bon, na atanga ti arégime so ahon so, histoire ti wâ na RCA, tongana ambeni na atanga ti arégime so ahon so, awara na ndapre ape na la. Ti Touadéra, ye ni so, lo londo na tongana fade ayeke ka azo kango, ayeke ka fade azo kango. E mu aTouadéra so na aNgrebada na aSarandji so na azo ni so tout e mu na aRwandais, e ye nga nginza ape, senge. So amu ye so Ouattara amu na e. So ayeke azo ti nyen la tongaso? Taa senge problème ti wâ, rien que secteur ti wâ arrivé titene arésoudre ni ape. E yeke wara ande autoroute ni lawa? E yeke wara ande chemin de fer ni lawa? Et amara ti azo so ala ngba ti ngoro. Réalité ni laso aprouvé na e ajeunesse centrafricain, tongana e mu responsabilité ti e ape. Mbi tene ala so, ye so, Kerembese asi ande na mbeni moment RCA so. C'est-à-dire, mbeni, bon. Kerembese. Oui. Mbeni tënë titene e tene encore ayeke daa ape. Ayeke na e amaseka titene e mobiliser terrain ti e, e mu responsabilité ti e. Parce que Touadéra laa fade lo peut ti ga ti sara ye so lo yeke sara so ape. Et mbi rendre compte que na moment so ton ti so mbi yeke tene lani ti ye nginza daa. C'est pour ça que laso ga lo mu azo so lo yeke sara ka désordre na ye so. Lo ayeke senge, lo yeke baa ni. So lo kue lo te nginza ni, lo na azo ni kue la te nginza ni so. Ague ti gérer ande affaire ni tongana. Donc, ahistoire ti ala so ayeke tene atene non, amu ague na ndö ti justice, ala ye tongana kanga azo tout na ti kodro ni. Ti kanga azo kâ so alo. Réalité ti ye so actuellement so, e acentrafricain, e ajeunesse ye, lo Touadéra, lo mu gi a-équipe, c'est-à-dire a-assassin économique lo ni so, na terroriste humain lo so lo mu. Ti kodro, ala gue agi république ti ala, ala gue créer ni, ti sara ye ti adésordre so, aza mbeni molenge ti kodro so, lo yeke vraiment censé titene lo ga lo mu maboko na kodro so. So mara ye ti e, e donc affaire ti e na e ka, même mes propres ngu so atene l'eau c'est la vie. Mbi ga gi laa mbi hinga que baa azo ayeke sara ino, le ti ino ayeke vuru so mo si mo nyon nzoni ngu mo sara ino avuru. Mais na ya ti kodro so kâ na Bangui, amolenge kodro asara ino, mo baa le ti ino, mo baa mo tene ngu kasa. Ino jaune jaune, effectivement. Ye so, kodro so, tongana fade aye ayeke nzoni na li ni ayeke marché. Ala yeke tene atene ti a-DG, ayeke tene tene ti aministre. Mais lo président ni, lo kâ déjà lo yeke corrompu, lo yeke ayeke passé na ya ti ENERCA kâ so. Ayeke lo. E baa e tene singo ti Ngouandjika so lo sigi lani so ti ga ti sara na e. Wala lo ga ti sara na e ye so bilan ti lo. Bon, Ngouandjika lo hinga si lo ga lo yeke diko so. Mbi hinga nga, mbi tene aussi tene na ndö ti mbeni ta so lo. Na temps normal, tongana fade na ya ti kodro ti arabe so, lo so akanga tënë na gere ti lo amu abi lo na ya ti ngu. So ayeke zo so azi du aluta lo taa vivant. Pasi so amolenge ti kodro ayeke baa ngba ti problème ti ENERCA so, so tënë ti tene lo ga lo mu lo tene ni laa. Le ti lo akoro, parce que acouple Novelas Hong Kong ni so, lo na ala kue ayeke te nginza ni. Mais, Kerembese, histoire ti ENERCA so, mo gue na ni, tongana ala ye titene ale ti uru, e na ala tout yeke uru, tongana ala ye titene ti justice. Justice nyen? Tongana vraie justice so amu ambeni vraie justice ti ambeni akodro wande so, lo ayeke daa. Ye so ayeke daa, amu ague na ni na ya ti kodro so atene asara vraie justice ni so. Ala na aprésident ni na azo ni na azo ni so ayeke na yande kanga. So ala yeke sara na ande so ala complice na ya ti ye ni so. D'abord premier so ayeke na yande kanga ayeke ando lo ministre ti justice. Donc ahistoire ti anekasio Kerembese. Nga ndo ape, ala yeke baa ndo juste après contrôle ape. Mais e yeke za nga ni ape, e yeke tene gi ni. Parce que azo aga ayeke mu gi kodro ayeke sara gi na mbana. Gi lakue amolenge ti kodro ayeke na ya ti même situation. Ye ni so ague aga so, ye ni so agi. Débat ti so ni so na ndö ti so, ye ni hunda la permission la aduti na RCA so. Ti ni so e peut ti sara mbeni ye tongana ti atanga ni so ape. Ti secteur arrivé titene ague na solution na ni ape. Problème tout na wada ye so ayeke mbeni ye so abesoin titene lo gue lo finir 4 ans ti lo so, si lo gi encore ti mu encore 5 ans. 4 ans so lo sara déjà lo gérer kodro so ça fait. Donc lo gue ti gi encore cinquième mandat ni so titene lo kiri encore ti ga ti sara na ya mara ti ye ti bêtise so encore. Na 4 ans lo arrivé ti résoudre gi rien que problème ti ngu titene aCentrafricain awara. Allô? Oui, allô? Oui. Bara fi. Bara mingi. Bara mingi, ita Kerembese so ita la. Bon, mbi iri ala titene mbi intervenir par rapport na ye ti ala so ala sara so. Tënë so ala tene so ayeke kota tënë mingi. Singila. Tongana ayeke tene tënë ti wa na kodro ti e, mbi pense majorité ti aCentrafricain kue ayeke mu maboko ti ala ayeke za na li ti ala tënë ti so kodro ti e awara indépendance, pekoni aninga mingi. Est-ce que azo abaa ayeke na lege ni titene na ngoi so e yeke na ni azo ayeke pika keremba ti wa na ti kodro ti e? E tongana ayeke londo titene adénoncer ni titene aye ni achanger, ambeni azo akiri alondo kâ aga titene aluti na peko ti azo so ayeke sara sioni na kodro. Mais tongana mo zo so mo hinga mo tene mo ye kodro ti mo, mo peut ti londo tongana koli so alondo atene wala ni ti sara ando kua na Enerca so, lo ga lo tene mara ti tënë so lo tene so pepe. Ye oko so fade lo lingbi titene lo sara adi titene lo mu fade gi wango na a-ita ti lo so ayeke kâ titene agi lege titene ye ni ague na devant titene aCentrafricain alingbi titene awara wa titene abaa na ndo. C'est parce que lo na azo ni asara ando kua, ala na ala yeke camarade wala nga ando so lo yeke kâ so lo kue lo yeke fonctionner gi pareil tongana ala. Eke na ni titene mbi tene laa, mbi tene mbi iri ala, mbi za nga ti mbi na ndö. Singila. Merci. Singila. Merci. Merci mingi. Merci. Alondo ti ma ita so, mbi baa ambeni a-ita mingi airi mbi, mbi tara titene mbi iri ala tongana ala yeke ma go ti ala peut titene ala intervenir parce que depuis là ala yeke iri ndo so. Ita Armel Bango, mbi baa lo iri ndo ngangu, mbi tara titene mbi iri lo. Lo insiste mingi na popo ti a-ita so kue ayeke iri mbi so. Voilà. E yeke iri lo. Ye gi titene kodro ti e ague na dawa, baa ndali ti alimo so kue e yeke sara so laa. E za intérêt ti e na peko, intérêt ti kodro kozoni na ye kue. Allô? Oui. Ita, tënë ayeke na yanga ti mo, fa tere ti mo. Oui. Ouais, mbi bara mo ita Kerembese, mbi ita ti mo Armel Bango laa. Singila ita. En fait, mbi iri fade mo parce que mbi ma intervention ti mo ni projet so fadeso. Vraiment, asara mbi nzoni ape. Aye normal ape parce que si ka tënë ti kodro so aso ya mbeni azo. Ya mbeni aye londo ti ala kâ aga ita ita ti mbana, aye normal ape, e peut ti yeda na ama ti atene ti vocation so. Lo sara lani kua na Enerca so, pourquoi lo ngba ka lo continuer lo ye ni Enerca ni ape, lo ga ngba ni laso? Donc, aprojet ti Enerca so, mbeni service extérieur wala zo ala yeke gérer aprojet ni tongaso so lo tene so. Donc, azo ni gérer ni so sans titene Enerca na mbeni mu so lo titene na ya ni. Donc, aliti Enerca compter na ya ni so kue so, je comprends pas. C'est comme si Enerca na décidé gi ya ni azo wa ti sara gi mbeni a gérer aprojet ni kâ, et ala décidé, ben voilà, ye so e décidé ti sara tënë ti mo laa. Donc, après, on va laisser, Enerca doit accepter que c'est comme ça. Finalement, a-DG, adirecteur technique, na aconseiller, atechnicien, tout, tout, ala servir ape na ya en fait. Abureaucrate, tout, tout, ala servir na ya en fait. Donc, atene ti mbana tongaso, dernière fois ti tene lo ga lo tene ama ti atene ti buba na mu ti tongaso. Lo ma tënë ti kodro aso e, donc il faut lo ga lo sara amba ti atënë tongaso ape. E so ayeke manque de respect de toutes les manières, parce que c'est kua ti mo so mo sara so, c'est-à-dire lo mettre ni en doute. Lo reconnaître valeur ti kua ti mo so ape. C'est pas normal. Mara ti azo so, mo besoin, en temps normal, mo doit sara même na le temps que lo confiant mara ti abêtise so ameta azo ape. Lo londo na ndo ala lo ga ti so. Donc lo na famille kâ ape, lo na projet kâ ape, mais i na projet ti sara ni kâ. I besoin wali, i besoin mo. Donc tene na donc i ti so e. Parce que i yeke na aye so i commencer déjà même ti réaliser, mais i avancer ape, i tene ti abêtise tongaso. Donc tene so e, tene mbese mbi ku direct mo ita ti mbi. Ye so kue e za. Aprojet so tout mo na ni. Même azo ni so mu na mo 100 milliards, mo ni mo za na poche, mais mo sigi na tene. Parce que tene sigi ape na si, ye na changer ape so. E baa mbeni azo e za, aga mu na ala mingi, ala mu ni kue na si, ala sigi encore na tene. Parce que il faut ye achanger. Adoit ti changer. Adoit ti changer. Parce que adoit ti changer. Problème ti e na ni si e baa ti vivre ti e ape. Baa même aCameroun so e na tere, e gue na aCameroun so. C'est-à-dire mo ye bien. Mo na problème ti wa ape, ti wa ape. Mbeni problème, mbeni gaz, 2, 3 minutes, ou 3, 15 minutes. Ah ouais. Mo sigi na Bangui so mo yeke déçu, mo yeke baa ya poussière partout. Ni ye même ape, ni ye ape. Non, c'est pas possible. Il faut achanger, et na changement ni asi révolution so atene adémarrer. So mo mu lege ni, il faut zo ti mo ke kodro. Mbi baa mbeni zo afa mbi commentaire wa ti mo so. Que non, il doit ti tene il faut constituer tere ti partie civile. Ti tene il faut porter plainte. Et puis so ni so il doit ti za ni ape. Il faut, même alingbi ape, il faut porter plainte, il faut porter plainte aussi. E na avocat, e na juriste, agba ti azo, e na maître Joseph Yonda na Bordeaux, parce que e contacter azo so, e forcer na mbeni tene si ande daa so, mbeni solution ande daa so, e peut essayer ti sara mbeni, si aboutir nga ape, au moins on aura essayé. Tu vois? Et puis, je te dis, tongaso ti tene e vivre tout le temps na ya ti misère tongaso ape, c'est pas possible. Tingira. Il faut mo tene na français so. D'ailleurs, mo bloquer numéro so, prochainement, lo ti e ti tene date so, mo baa lo ti tene, mo lo ngba place so lo ka. Voilà, lo invité lo ni mingi, ala ti mu lo ka, lo baa lo kue, lo ga ti sara l'excuse ti tene d'ici demain, ouais. Atene non, va lo défendre, il récupérer lo, lo ka ko papier na ya pa. Singila. Singila. Merci, ita tere mbese. Singila. Merci, singila. Voilà. Ala londo ti ma ita Armel Mbango, atënë so kue ita ayeke tene, ayeke gi titene kodro ti e ague na dawa. Kodro ti e abaa pasi mingi. Kodro ti e awu pono mingi. Ayeke normal ape titene kodro ti e abaa pasi so kue lo baa, lo wu apono so kue lo wu. Ngbanga ti nyen? E ye si kodro ti e ague na dawa. Baa ngbanga ni lo so e yeke de akongo so kue. Tënë ti wâ ti dada abaa mbeni zo si aza mbeni pepe. Abaa zo kue. Allô? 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 Ita, e zengba mo, fa tere ti mo, tënë ayeke na yanga ti mo. Mbi bara ita kue so mbi ita ti ala Régis Sikanga. Singila. Mbi kiri kozo merci na ita Kerembese na opportunité so lo zia na mbi. Be ti mbi ngondo mbi mingi na ndö ti mbeni ita so lo londo ti tenengo tënë fade fade so. Ayeke tongaso laa asara ye ape. Ita ti mbi ti koli. Mo baa ni depuis indépendance jusqu'à laso, kodro ti e na kpale, hein? Mais depuis so affaire ti Enerca so, pourquoi mo ita ti mbi so, mo zi yanga ti mo, mo tene tënë, mo mu a-initiative, mo mu aresponsabilité na niveau ti Bangui ape? Na niveau ti Bangui, asewa ayeke daa, huit arrondissement ayeke daa, mais ngbanga ti nyen si mo mu responsabilité kâ ape? Ita ti mo oko, Kerembese, lo mu risque. Lo baa sewa ti lo pepe. Lo baa molenge ti lo pepe. Lo baa gigi ti lo mveni pepe. Lo mu tënë ti kodro lo yo na ndö ti gbu ti lo. Et laso mo ga titene mo fa na le ti gigi mobimba que ye so lo yeke sara so ayeke sioni ye laa, hein? Mo ye ti tene nyen ndo so laa? Mo ye ti tene que mo laa, hein? Ayeke tongaso pepe. Ayeke gi mara ti agbagbara esprit tongaso, gbagbara comportement tongaso si kodro apeut ti avancer ape. Hein? Ye so Kerembese ayeke sara so ape, ayeke te. Hein? Si laso kodro ti e ayeke Bangala abaa gigi kozo. Et laso Beafrika ti e aga ventre mou ti Afrique centrale. Et laso mo ga titene nyen? Ye so ayeke wa, wa ayeke nyen? Wa ayeke kozo ye so si apermettre titene que apartenaire aga na kodro. Laso mbeni zo wala mutu wala mbeni zo vuko le ti gue ti investir. Kozo ye so lo yeke baa ni tënë ti wa, sécurité, ngu. Mais laso ita ti mo kere mbese, lo ke ngu, lo ke kobe. Na aye so kue bénévolat laa lo yeke sara. Na aye so angenza so lo yeke sara na aye so aconnexion na aye so kue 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 so, est-ce que zo ni avo ni na lo? Zo avo na lo ape. Apata so aye so lo yeke sara so ayeke ye so lo doit ti mu ti bata na amenge ti lo. Mais so kue so lo consacré tënë ti kodro. Fade nzoni titene que mo ga ti mu ngu ti tuku na ya ti ye so lo yeke sara so, mo ga fade na a-élément, mo ga fade na aprécision, mo tene na e atënë. On a assez, on a assez. Adoit ti ngba tongaso, adoit ti ngba tongaso, adoit ti hunzi. Donc e besoin hypocrisie ti ala so ape. Ita Kerembese, e yeke na poko ti mo. Ti kuâ ni e yeke kui. Mais du ni e yeke li ape. Il faut ita ti e so lo continue encore ape. So so ape so anzere ape. Kodro ni ti e kue. Singila. Ti merci na ita. Singila. Mo peut raccrocher ka e mu abe. Non. Allô? Oui. Oui. La femme de Congo, c'est ma sœur. E yeke na direct actuellement là o, le père. Oui, mais même si on a direct, et puis tu dis des choses qui sont pas vraies là, ça veut dire quoi ça? Azo ayeke ma ala actuellement so. Allô? On a coupé. Allô? Oui, allô? Oui. Mbi bara ala si ita Kerembese. Bara mingi tënë ayeke na yanga ti mo. Merci. So mbi nga mbeti mo Stéphane na mbege ti Kigali na Rwanda. Singila, Stéphane. En fait, par rapport na intervention ti ita ti so fade so, ti hon so mbi hinga ape, mais angba ti a-ita tene tënë mingi par rapport na ni awe. Mais mbi ti souligner gi mbeni aspect oko. Na ndö ti aspect ti projet. Kozo ni kue tene mbi ga na kodro ti zo so ge so mbi sara kua na banque. Mbi hinga ye so ayeke passé na ya ti banque. Tongana mbeni projet, par exemple ti Banque mondiale, ti BAD, ti Union européenne, aga ngba ti mbeni institution so ayeke wala Enerca wala Sodeca. Projet ni azi compte ti institution ni, airi ni sous compte. Tongana compte ti Enerca gi na Ecobank, projet ti BAD aga wala ti Banque mondiale aga, lo yeke zi compte ti lo na gbe ti compte ti Enerca, airi ni a-sous compte. Et zo laa ayeke signataire ti acompte ni so zo ayeke le directeur général na directeur commercial na mbeni responsable oko ti projet ni. So nécessairement apeut duti zo ti BAD ni ou ti Banque mondiale wala ti Union européenne. Ce qui veut dire que tout adécaissement so apassé na ya ti projet so aloué ngba ti mbeni entreprise tongaso so, le directeur général lo laa lo autorisé ni, amontant ni ayeke daa, amontant ni, aseuil ti amontant ni daa, tene ayeke akota amontant ayeke directeur général na directeur commercial na responsable ti projet laa ala autorisé ni ti e na banque e payer ni. Chef de service apeut ti autorisé ni ape. Ce qui veut dire que si tongana nzi détournement adaa, ayeke bel et bien aresponsable ti Enerca. Bien sûr, ala yeke corrompre mbeni représentant oko ti projet ni so si lo kue signature lo adoit ti passer na ndö ti chèque ni so, ala yeke corrompre lo facilement, comme nécessairement ka ya africain, africain nginza mingi, ala yeke corrompre lo nécessairement titene lo kue lo signer, ala détourner nginza ni. Ça c'est possible et c'est vérifié. Mbi sara kua na banque laa mbi tene so na ala avant ti mbi ga gi na Kigali, mbi ma na mbeti. Use tënë ti mbi ayeke na ndö tënë ti couple na peko ti ita ti Francis ti Espagne ape, couple ti Hong Kong ti Novelas so. Mbi hinga ape, mais so mbi sara kua na banque so wala amodifier code de travail, mbi hinga ape, mais so depuis mbi sara kua si mbi hinga na ni na jeune âge ti mbi, de un, mbi ngba gi jeune jusqu'à présent. Lako mbi baa couple wala ita autorisé na ti loi de travail centrafricaine titene asara kua place oko ape. Na mbi yeke ti hinga wala est-ce que na peko ti mbi so na Assemblée nationale amodifier loi so ti apermettre titene ita ti mama oko, baba oko asara kua wala couple asara kua place oko, mbi hinga. De un, ye so depuis adoit tene asauter na première vue ti azo kue laa. Couple ayeke autorisé ti asara kua na même place ti kua ape. Du coup, ge mo ayeke baa complicité adaa. Ota ni, Ye so kue apassé so, ayeke na gbe ti le ti zo, ayeke na gbe ti le ti gbia ti kodro. E baa kodro sese ti Rwanda so zo kue ahinga ni, Paul Kagame. Rwanda ayeke na ye oko pepe, mbi tene na ala so. Lo yeke na gbako ape, lo yeke na pétrole ape, lo yeke na diamant ape, lo yeke na or ape. Mais gi seul bonne gouvernance, aye ni good governance. Bonne gouvernance oko laa permettre ala Rwanda, c'est que Rwanda ayeke ye so laso lo yeke ni, zo kue ayeke suivre exemple ni so. Na Afrique, na crise ti Covid-19 so, premier pays africain so a-institution ti Bretton Woods so airi ni atene Fonds monétaire international na Banque mondiale amu nginza na kodro ni ayeke Rwanda. So tene Rwanda asara demande kozo kodro parce que ngba ti nyen? FMI na Banque mondiale ni ayeke tongana ala mu nginza na Rwanda ngba ti ambeni aprojet ngba ti soutenir action ti Covid-19. Traçabilité ni ayeke daa, résultat ni ayeke daa, parce que ala yeke na confiance na président Paul Kagame ngba ti bonne gouvernance. Monsieur Piri, monsieur Piri ayeke mbeni zo so mbi hinga lo parfaitement, lo fa mbeti na mbi, agba ti acollègue ni na gbe ti live so, ala peut tene ala confirmer tene so mbi tene so. Lo yeke inspecteur des impôts de nature, lo sara formation inspecteur des impôts. Lani lo yeke chef de service ti petite, moyenne entreprise et grande entreprise. Ce qui veut dire que lo na relation na grande entreprise en pêle-mêle, so ayeke kua ti lo du 1er au 30 là. Et lo yeke très compétent na domaine so, so mbi peut tene très compétent. Poste so si gbia ti kodro aza lo daa na primature, ministre conseiller chargé des sociétés d'État so, ayeke poste stratégique. Gbia ti kodro ahinga bien que à part na entourage ti lo so mbeni zo so acapable titene ague na mbage ti akota entreprise na ti kodro so, à part monsieur Piri zo daa baa. Et si tene monsieur Piri ayeke contribuer na ya ti nzi so, ce qui veut dire que gbia ti kodro indirectement laa autorisé lo. C'est clair. Mbeni ye ti kpondingo ni ge ala ndö ti ye so ayeke daa ape. Baa monsieur Piri laa. Avant lo yeke na ye oko ape, lo yeke na voiture ape. Lo yeke na ye oko ape. Récemment, avant tene Touadéra monter so, lo wara promotion, lo ga directeur des services des petites et moyennes entreprises et des grandes entreprises. Si façon lo aider Touadéra na ta financement so si na peko Touadéra aga président nommé, lo ministre conseiller so. Donc Piri ayeke na nyen? Si laso lo leke étage, lo fa na azo kue so. Monsieur Piri là, c'est vrai, il est très compétent dans son domaine. Mais ayeke poste stratégique so gbia ti kodro laa aza lo daa titene lo nzi, et puis lo mu na gbia ti kodro. C'est-à-dire que c'est une chaîne, c'est un maillon de chaîne de tout ça, c'est là, na ni so. Donc tongana bonne gouvernance alondo na gbia ti kodro ape so, ye oko apeut ti passer na gbe ni kâ ape. Ita ti e so laa e hinga ape wala lo yeke planton. Si tene lo yeke planton na ENERCA ape, lo yeke cadre na ENERCA, lo kue lo fait partie ti maillon ti chaîne ti nzi ni so. Ayeke deux solutions so e proposer ita ti e so, parce que compatriote so lo souffrir, lo peut ti tene ma tene so e peut tene so. Merci, merci na pendere ye so ti mo so, en tout cas, chapeau bas, sagement dit. Zo ama nga gi mo hinga que baa matière ayeke daa, e mu singila mingi na mo, singila mingi na ita so lo iri na atënë so kue lo tene. En tout cas, chapeau, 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 vraiment. Lo apporter plus na ni. Et puis ayeke ye so e ye laa titene azo acomprendre. Ala baa na ye so kue Piri ayeke na ni so du jour au lendemain. Mo agba ti ye gi tongaso. Et puis atene ayeke tiri bira na azo ni, e yeke na ya ti mbeni combat ti personne. Ita, e zengba ala, ala fa tere ti ala. Bernard, ita ti mo Bernard. Singila ita Bernard. E fa ni na tere ti mo kani na ye so na YouTube. Ala sara ye ni, mais mo hinga mo tene. So mo duti so baa, angbaka ayeke bata mo. Agbaya kue ayeke bata mo. Abanda ayeke bata mo. Amen. Azo ayeke bata mo. Ala so si ala tene, ala yeke tene, ala sara kete lo. Depuis so mo sara ni so ka ge so, est-ce que laoko mo baa tënë ti coupure ayeke daa wala tënë ti mbeni ye ayeke daa? Ti tongaso tongana mo commencé ti tene ti tënë ti wâ-dada so, acoupure acommencé ti ga, aye ayeke buba gi na mo na nyen? Mais so e duti so, tongana ala ye ti tene ala baa mbeni ye, ala commencé fade ala yeke baa. Ala zo ti ENERCA ni. Ayeke ndi, ayeke ndi so, ala ndi ngbii, ala commencé sigi na nda ti ala awe. Si ala yeke gi alege ti alukundu so, balai ti ala ni so, ala tene, ala yeke wu na ni so, fade ala yeke baa, ala yeke baa ande. Triple ti balai ni, triple ti balai ni. So ye so ala sara so kete laa molenge. Bon, le ti ayeke na ndö ti mo parce que mo yeke tene tënë ti kodro. Et puis tënë ti kodro so mo yeke tene so le ti kue ayeke na ndö ti mo. E yeke baa mo, e yeke baa pendere, tene apendere wango so mo yeke tene na e. Tongana mo yeke na preuve ape, mo peut ti tene tënë ape. So mo sigi mo tene tënë so mo yeke na preuve. Mais gbia ti kodro lo gi buba zo wala ala sara lo na yoro, ka lo yeke entouré, lo yeke na wali use. Lo yeke na, et puis lo yeke na akota marabout so ayeke na tere ti lo. Mo mu zo tongana asara ya lo so na ambeni so mbi tene ti lo so, ala ye titene lo ma gi ala so. Donc ala gbu lo na kamba kue awe. Ala kanga lo, lo tene tënë ape, ala gbu yanga ti lo. So gbia ti kodro ti e laa ayeke sara tënë, lo yeke tene tënë ape so, même lo nzi kue. Même lo nzi kue, ayeke tene tënë so quand même, na ya ti tënë so kue atene so nga mbeni oko lo londo tene ape, ayeke fâ so lo sara tënë ape. Hein? Ye ni wala mbi hinga ape wala amu mbeni gbia so titene ala ga lu gi lungo. Hein? Tënë ti corona so ade ahunzi ape, na Afrique kue mobimba azo kue ake titene aga mbi ague na ya tënë ti vaccination so, kini bongila si azo na yeda titene aga na ye ni kâ. Hein? Kini bongila si ala tene ala gue kâ titene afa amu na ala nginza laa si ague ni kâ. 75 médecins so ague ni kâ so. 75 médecins so ti sara ni nyen? Hein? Kâ na poto kâ, e ma atene amusicien, amédecin ni amanke manke ngo. Hein? Pourquoi ala gue aider azo ni so kâ ni peut ti na poto so ape? Ala peut ti gue même na Italie so, na tere ni so, problème ayeke kâ mingi, mais kini Bangui laa si ala ga na 15 tonnes, ala ga na 15 tonnes ti yoro. So kue me ayeke faute ti gbia ni so ape, peut-être ala buba lo bubango. Fade, baba, fade demain, na lango ti kekereke so ayeke jeudi, fade e yeke sara ande tënë na ndö ti agbakuru so alondo na kodro sese ti Poto si ague so. Ague kâ alondo na mbage ti Union européenne atene sese ti Poto ambage ti lio si ague so, fade e yeke sara ande tënë na ndö ni. Singila. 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 Merci, singila. Singila. Azo ayeke iri ndo mbage na mbage so ala yeke fa tënë ti be ti ala. Azo ayeke iri ndo mbage na mbage so ala yeke fa tënë ti be ti ala. E baa ita so mbi yeke tara titene. Ita wali, fa tere ti mo tënë ayeke na yanga ti mo. Bara mingi ita. Ginette, mais mbi ye ti poser mbeni question, mbi tene Enerca so. Donc e so e yeke ti acentrafricain ape, donc wani wa ti lo ti su na li ti ambeni azo. Sara tënë ita, sara tënë. Allô? Ke centrafricain. Zo ala ti Enerca so ayeke diri ti lo kâ so, mara ti lo nyen, parce que iri so mbi baa iri ti centrafricain ni ape. Aye na lege ni ape. E peut ti duti na ya ti kodro, azo ayeke kui, ngungu ayeke fâ azo. Ti opérer zo, adoit titene avo essence, ahunda mo atene mo vo essence, mo za na ya ti groupe si ague a-opérer zo. Est-ce que aza normal laa? Mais ala yeke nzi nginza ni, ala yeke tambula na ya ti akodro nde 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 so, ala yeke baa comment so amba ti ala yeke sara ape. Quand même ayeke gbu e titene e invité awande na ya ti kodro ti e. Mais na ya ti ambeni akodro so e baa so, azo ni anzi nginza ni so ayeke leke même devant ti porte ti ala. Lege ayeke daa ape, wa ayeke daa ape. Mais gi baba ni so, non, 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 non. Mbi pense que a-ita kue adoit ti londo titene acréer mbeni soulèvement. Mbeni soulèvement. Parce que so e gue so, ça va de mal en pire. Amenace ni so aye sara na zo so ti sara amenace, amenace ti Beningo so aye te ti lo zo oko ape. Aye te zo oko ape. Ala ga sara ni publiquement. Et puis menace, mo sara menace, mo sara vrai ye. Mo sara vrai ye. Mo gue mo baa ita ti ministre. Mbeni si wa ayeke daa, mbeni si wa ayeke daa ape. Laso zo ni na gouvernement ape so. Keke so wa ayeke daa encore ape. C'est honteux. C'est honteux. Ngba ti awande so ayeke gue na kodro ti e so. C'est honteux. Baa gi tënë so combien ti tene laa. C'est honteux, il faut ala remédier na ni. Merci ita wali, singila mingi na mo. Singila. Ala ma azo mingi asara tënë, vundu agbu be ti azo mingi, azo aréagir mbage na mbage ti fa vundu ti be ti ala na ye so kue ayeke si ayeke ngbanga ti so ala baa so ye ni ayeke na lege ni pepe. Nzara ti be ti a-ita kue ti amolenge ti kodro ayeke titene kodro ti e ague na dawa. Baa ndani lo so ala yeke dekongo. Baa ndani lo so ala yeke tene tënë so kue. Wâ ti dada alingbi ti za na yanga da kue. Lo baa gi mbeni yanga da si lo za da pepe. Lo baa na ndo kue si lo za. Et tongana lo za na ndo kue, kanda lo mu maboko na kodro titene kodro ague na dawa awe. Ayeke tongaso na ndö ti iringo ndo so ita wali so alondo ti iri. Si e yeke mu encore zo pepe, e yeke gue daa ti sara ye so a iri ni atene conclusion. Conclusion, so ayeke ndangba tënë. Ndangba tënë so ayeke mu lege na e titene e tene senge pepe, e tene titene ala ma. A-ita ti e, kodro ti e abaa pasi mingi. E luti laso na ndö ti gere ti e tongana ita koli so alondo airi fade ndo so lo iri ndo senge pepe. Tongana ala ma lo bien, ala kiri na peko, ala ma gbe ti go ti lo, lo ga na kusala. Lo ga titene lo défendre image, lo ga titene lo soigner image. Ayeke sioni pepe. Kerembes ayeke baa ya ti zo si amu tënë na lo pepe, e yeke mu tënë na zo kue. Mais tongana titene lo ga titene lo soigner image, il faut lo ga aussi na a-élément so, tongana ti so ambeni a-ita amolenge ti kodro atene ge, so ayeke fiable, so amu lege na lo titene tënë so lo tene zo adekite na ni pepe. Lo sara ti lo kua na ya ti NRK, mbi sara ti mbi kua ka pepe. Lo quitté NRK, mbi hunda lo, lo tene lo quitté depuis 2012, 2002. Ti lo ndo na 2002 ngbii 2020 so ye mingi apassé ape. Mais curieusement, quand même, lo hinga so na 2018, 2019 so aza na ya ti NRK kâ ye so airi ni atene eWebs, logiciel eWebs, lo hinga ni, lo hinga ni toen. Ça veut dire que informer lo aussi. Lo hinga ni. Curieusement, lo hinga que baa société Ezingo agi lege titene apayer facture lo. Ça veut dire que lo yeke na a-élément. Lo hinga ambeni akete akete quelques détails. Lo hinga ni. Lo ye ti tara ti hinga. Parce que na mbage ti NRK kâ ala douter. Ala douter, akota so NRK douter. Ayeke gi ti hinga source ti mbi si ala yeke accuser azo mbage na mbage. Mais mbi ye ti rassurer ala. Ala yeke obligé ti gi ti hinga source ti mbi ape. Parce que parfois source ti mbi ayeke gi ala. Mbi yeke na peko ti téléphone ti ala. Mbi yeke na ya ti téléphone ti ala. Mbi yeke na peko ti azo so ala na ala yeke pika lisoro. Parfois mbi yeke na gbe ti gere ti ala. Parce que kusala titene mo gi ti hinga ye so ayeke ton so, mo yeke hinga place so ayeke londo daa ape. Mbi yeke tono gourou. Parfois azo so ala na ala yeke tambula so, tongana ala yeke na ndeko na gigi so, mbi yeke na tere ti ndeko ni sans que ala hinga. Mbi yeke sara kua ti bembe ndo, ti gi ti hinga. Ala besoin ti gi ngbii na ya ti NRK pepe, ti accuser zo pepe. Ala baa achiffre so mbi yeke mu so ayeke achiffre so ayeke exact. Mbi yeke fa ni, tongana ayeke centime ayeke centime, parce que asource ni ayeke fiable. C'est pour cela que mbi tene ni, mbi luti na ndö ni, mbi tene ti nuire pepe. Ayeke fade facile ka e changer kapa, ka ye ni aga mbeni ye nde. Mais e ye titene kodro achanger. E na ala kue e hunda titene e gue na lege ti rupture. Rupture ni ahunda titene e sara violence na tere ti e. Et titene e sara violence na tere ti e, ça veut dire que e duti capable titene e dépasser aclivage ti e, e dépasser a-intérêt ti e. Mbi baa comment apression ayeke londo mbage na mbage, a-appel ayeke londo mbage na mbage, azo ayeke iri ndo mbage na mbage. Pression so ayeke sara ye oko pepe. Ayeke sara ye oko pepe. Ala ye ala bloquer acompte Facebook ti mbi ni tout. Mbi Kerembese, mbi yeke gue ti mu compte ti mbeni zo ti sara live na ndö ni. Azo abaa gi photo ti mbi, abaa gi limo ti mbi, aye ga. Mbi sara tënë na ala. En attendant, mbi doit ti informer. Ala gi na alege kue titene mbi sara ni ape, mbi yeke gi mbeni moyen ti informer. Parce qu'il faut peuple centrafricain ahinga. Trop, c'est trop. Adoit ti changer. E hunda wa ti dada nda ti azo tout. Même gi amolenge ti kodro so asara kua na mbage ti NRK ahinga so tënë ti 8 heures ti délestage so apeut ti kangbi, 8 heures de temps ti délestage so apeut ti kangbi ya ti Bangui na secteur, zo kue ayeke wara wâ. Mais ngbanga ti nyen si zo ayeke wara wâ ape? Ngbanga ti nyen si wâ ayeke si na ambeni ando pepe? Ye so ala sara na peuple centrafricain ayeke nyen? So ayeke arnaque. Ala fa na azo so projet tongolo ti compteur prépayé so, mo gue mo vo carte, mo ga mo yoro na ya ni awe, mo yoro gi aye ni awe so, wâ ti mo ayeke ga. Mais azo avo carte lakue wâ ayeke ga ape, ayeke nyen? So ayeke escroquerie laa ape, so ayeke arnaque laa ape. Est-ce que lakue ala baa centrafricain alondo aporter plainte ti ala? Et pourtant ayeke ye so ala ka na acentrafricain laa azo ague avo ni. Aton ti so c'est comme si mo londo mo gue mo vo crédit, mo ga mo za ti téléphone mo, mais crédit ni mo peut jamais ti iri ndo. Mais mo ke londo tout de suite, mo gue na tabac place mo vo crédit daa so, zo ni akiri na mo nginza ti mo. Ye ni aye ton so, mais pourquoi na ye ayeke passé ape? Parce que centrafricain ayeke peuple so, même mo kpo hon ti lo na sese, gi lo laa lo ngba so. Seul peuple na ya ti monde so, même ngere ti carburant alondo ngbii 1 litre na temps ti mutinerie, vivre so ayeke 2000, centrafricain wala akasa. Zo kue ayeda ayeke vo 1 litre so na 2000. Azo ayeke sara effort ayeke mu même 15 000, ayeke gi na 2, 3 litres, aza na ya ti auto ti ala ahon. Parce que centrafricain aye tënë ni ape. Mais ala comprendre peuple ni awe, ala aider peuple ni ma. Pourquoi ala peut ti aider peuple ni ape? Et so zo apeut ti zi yanga ape? Non. Mbi so mbi duti so mbi hon Boganda na nyen? Mbi hon azo so akui so na nyen? Et puis azo so kue akui so mbi hon ala na nyen? Si kekereke mbi hon ape, mais ala aussi ala yeke hon. Anganga ni kue ayeke hon. Âge ayeke mu ala. Ala yeke ga vieux. Azo so ala yeke sara sioni na ala so kekereke azo ni laa e duti na ndö ti ala. Parce que gigi aye tourner. Donc e doit duti nzoni na mba. Ye kue ayeke gi nginza ape. Ye kue ayeke gi titene avo conscience ti zo ape. Mais d'abord kodro, ala yeda na poste ni awe. Mais ala sara ye ni na kodro, na poste ni ma. C'est pour cela que tongana e yeke baa lo so lo yeke DG ti société so, mais ayeke molenge ti ya ti société ni. Société ni la afabriqué lo. Amu lo foroto, afabriqué lo ngbii lo ga DG. En principe, lo so lo hinga da ni so, lo laa lo doit ti bata da ni. Mais pourquoi ye ni aye si? Gbia ti kodro, mo laa e yeke sara tënë na mo, mo so mo yeke gbia ti kodro. Na peko ti Nzapa ayeke mo. E baa na kodro sese ti Poto, e baa na ya ti dunia mobimba. Tongana kodro ayeke na problème, gbia ti kodro ni a iri awandara, awakodekua ti ya ti domaine. Tongana ti so ala yeke réfléchir ti baa titene agbio ya ti mama ndia ti kodro ti e so, mo iri a-expert ni ma. Ala so ayeke na akamba kite, kamba, mo iri ala, mo ma ala, mo wara avis contraire. Et puis ala gue na mo ngbii mo mu nzoni décision titene mo mu gi mbeni lego oko pepe. Na ya ti tel domaine, tongana Enerca so ayeke na problème so, mo iri ala so amanda ambeti na ya ti gestion, ala yeke mingi. Hunda ala ye ni aye tonga nyen, ala expliquer na mo. Après, au lieu titene asara, a iri ni nyen, asara promotion ti azo ti ya ti même société titene amonter ngbii asi na ya ti ga DG na ya ti société so déjà société ni atambula, c'est comme ambeni kerekpa so afa gbe ni. Agi mbeni compétence externe aga mu maboko na ni. Aposte ayeke daa so ayeke aposte stratégie ti directeur commercial. Asara avis d'appel d'offre, agi na ya ti dunia mobimba. Acentrafricain so ayeke compétent mingi, ala ga ala sara kua. DG agi ala, ala hon ndo be ni, aga ala sara kua, ala redresser Enerca. Ala baa ti so. Zo kue abaa ni. Lo ga DG aninga ape. Zo kue abaa ni. Da ti étage angoro ngbii, marbre amu ya ti da ngbii, marbre amu même afleur. Projet ti wâ, amu wâ ni, ague na ni ngbii jusqu'à na yanga da ti lo, alinda na gbe ti gbogbo ti lo, aza lo kue na ya ti da. Sara da partout, jusqu'à na village kue, da partout. So kue so nda ti. Bon, aservi na nyen? Mo na ada ni kâ mo lango nga na ya ni ape. Oui, mo louer ni na ONG. Oui, aye kue mo te partout. Mais Enerca ni. Et puis na ya ti so d'ici demain, zo atene ni na gba ti nginza, lo ke oko lo tourner lo vo Enerca ni. Donc mo ga mo mu nginza ti Enerca, mo tourner mo vo na Enerca. Et puis so zo apeut ti zi yanga ape. Oui, ala yeke na ngangu. Ala yeke na possibilité ti vo azo partout ti iri ndo, ti mu na ala nginza tongana ti so lo ita koli so alondo asara tënë so. Ala na capacité ni. Mais achanger nyen na ya ti vécu ti acentrafricain? Hunda so e doit ti hunda tere ti e laa. Nyen laa achanger na ya ti gigi ti acentrafricain? Toujours problème ti wâ na mairie, na ye so so na lapitani. Wâ ayeke na morgue pepe. Akua angba toujours moto moko. Toujours gi ni. Azo ayeke gi na ya ti a-intérêt. Gi toujours intérêt. Ye na tënë ti intérêt ape. E baa d'abord kodro. E baa d'abord kodro. A-ita ti mbi ayeke na ndö ti tënë so, si limo ti e ti laso ahunzi, ala hinga ayeke difficile, ala kue abaa fade. Aye difficile. Mais mbi rassurer ala. Tongana e gue ti sara limo na ndö ti Kerembessitude, ye na be e kiri na Facebook. Tongana be, mbi gi mbeni limo ti mbeni zo, mbeni Facebook ti zo, même ayeke mbunzu, mbi yoro gi le ti mbi, mbi tene na ala, mbi tene baa mbi laa mbi gi so, ala ga, ala ga, ala ga, ala ga sara limo ni. Tongaso e na ala yeke jouer na arôle ti acache-cache, ala yeke gi e gba ti wara e ape. Mais e sara limo ni, message ni ayeke gue. Mbi mu merci mingi na ala na patience ti ala. Merci so ala ko kapa gbani gbani, ala ga si ala ma tënë so. Kodro ni apeut ti ngba tongaso ape. Adoit ti changer. Et puis aye changer. Ayeke changer gi na ala so ayeke déterminé. Ala so ayeke prêt même apika ala, ala ti ala londo. E yeke mu ku ni, e gue na ni. Mbi hinga gbia ti kodro ayeke ma. Mbi hinga so lo yeke ma na yango ti gbia. Mbi hinga so lo yeke ma ni. Mbi hinga so aconseiller so ayeke mu na lo wango. Quel que soit wango so tout amu na lo. E yeke ge titene atumba zo wala nyen ape, me ayeke titene Enerca a améliorer. ayeke titene Enerca a améliorer rendement ti Enerca, a améliorer Enerca ayeke nourrir agba ti afamille, gba ti asewa. Tongana Enerca ti laso, ala so déjà ro ti ala na ya ti bozo ti ala so ala ngba ti continuer ti vivre. Ka atanga ni ala yeke gue na ndo. Atanga ni ayeke sara tongana nyen? Et puis peuple centrafricain ayeke sara tongana nyen? So même en dehors ti Enerca, a-ingénieur ti ala so Enerca laa atokua ala, ala gue sara formation. Lo tongana DG tongana Bongi Tumba so. En principe, ala doit ti do Enerca za, ala yeke duti na ya ti mbeni bureau ayeke réfléchir comment apeut ti mu Mbali asara. Si chute ti Mbali aga gba ti wâ, amu mbeni ndo aza. Mais ala yeke duti gi achef ti aprojet, ala oko aDG ti so, ala oko achef ti aprojet, ala bongbi aprojet ni kue na gbe ti ala, ala ta anginza ni tout, ala kinda Enerca ni, et puis ala leke tete ala duti. Et pourtant atokua ala ti ala gue manda mbeti ga ti aider Enerca. Mais actuellement so zo wa laa ala tokua na formation? Depuis so ala mu place ti ayeye ti ababa ti ala so, zo wa laa ala tokua na formation? Zo oko ape. Zo oko ape. Zo oko ape. Est-ce que ayeke normal? Est-ce que ayeke normal? Et so e peut ti zi yanga ape. Il faut achanger. Et puis adoit ti changer. Ka e tene ni so atene non, slogan ti azo tongaso laa si e yeke mu. Non, ayeke atënë so e wani e yeke tene. Peut-être ala laa mu na peko ti e. E tene ni depuis. Banda ti atiri ti e laa. A-ita ti mbi, kozoni si e na ala e kangbi, ala tokua be. So ala hinga mbi ye ni mingi, so ayeke salaire ti mbi. Cœur. Gba ti cœur. Gba ti cœur. Merci mingi na ala. Merci. E traverser amoment so adifficile. Mais ala yeke daa. E yeke avancer parce que e doit ti aider kodro ti e. Parce qu'il faut asi na même moment ayeke gi déclic. Il faut déclic ni aga. Redressement ti esprit ni ayeke londo ge. Mbi yeda. Ambeni azo ayeke ke ande mbi. Ayeke ti bara mbi. Tongana ti so déjà mbi habitué na ni awe. Aye encore ti baa mbi pepe. Mbi habitué na ni awe. Mais ala kue hinga e africain, e acentrafricain, e yeke azo ti intérêt. Bon, ala yeke ti bara mbi. Mais anzere so demain ala ga bara mbi. Ala ga bara mbi. Anzere ala ga bara mbi. Mais pour l'instant ala yeke ti bara mbi. Mais anzere ala yeke ga gi intérêt. Non, adoit ti changer. Zo wa na mo, zo wa na mo, zo wa na mo pepe. Anzere lo ti ga non, mo kanga mbi ape. Mo na zo pepe, anzere ati ti lo. Non, mbi kanga na mo ape. Il faut e duti tongaso. Droit tongana keke. Et Centrafrique ni tongana e yeke tongaso ayeke avancer. A-ita ti mbi, mbi mu na ala singila. Ala ngba nzoni. Za si Nzapa abata ala, mbi tene na ala kekereke. E yeke sara kerembesitude. Ka gba so e sara ande na ndö ti ye ni ape so ala peut za na e lapara ni kâ. Mais tongana ala gue emmerder e kâ, e kiri na ndö ti Facebook. E yeke sara na ndö ti agbakuru so amu ni ague na ni na mbage ti sese ti Bangui si azo adekongo. A-enjeu ayeke mingi. Enjeu diplomatique ayeke daa. A-interaction ti a-ONG ayeke daa. Part ti e acentrafricain na ya ni ayeke nyen? Comment est-ce que adribler e? Comment est-ce que na ya ti ye so e peut ti vivre mbeni ye so e hinga pepe? Pourquoi curieusement pont aérien ni so ayeke gi na ngoi so? Mais tant so asara tënë ti pont aérien ni so, disposition ti nyen laa akota si kodro amu? Parce que alondo na mbage ti Union européenne, ayeke normal, même Union européenne a aidé Italie. Mais pourquoi curieusement? Donc e yeke sara tënë demain na ndö ni, libre antenne, mais e yeke zi ya ni, angle stratégique ti ye ni. Parce que ye so apassé so, nzoni ye ayeke daa, mais gbe ni aussi ayeke nzoni pepe. E yeke ge ti aider kodro ti e o, il faut e tene ni, parce que e tene ni pepe ayeke dangereux. A-ita ti mbi, ayeke na ndö ti so si tene ala tene kekereke na 19 heures, e wara tere. Ala tara ti bembe ndo na ndö ti kerembesitude. E na ala e ngba na ya ti sambela titene amutin so na ndö ti kerembesitude so, e dégommer ala kâ. E tumba amutin so kâ, e tumba ala kâ awe, e gue e sara ni. Mais tongana résistance angba, e kiri na ndö ti kerembese titene e pika ni. Mais akua ti demain so ayeke ngangu. E mu na ala singila mingi, ala ngba nzoni, za si Nzapa abata ala. Singila.